Khiêm bát xóm ọ bởi côn nâng ọ côn trong bố ca tù xa nè. ឆ្នាំ 2567ឆ្នាំមកមែដបដាក់ស័កពុទ្ធសករាជ 2505ហើយសប្រាំបួនត្រូវនៅថ្ងៃទី 26 ខែតុលខែធ្នូឆ្នាំ 2015នៅក្នុងគេហដ្ឋានរបស់ឧបាសិកាអៀកំលីដែលស្ថិតនៅភូមិអង្គរបានទី 2ខុំអង្គរបានស្រុកកងមាសខេត្តកំពង់ចាម មានកម្មវិធីបុណ្យបច្ច័យបួនចម្រើនបជន់និងឆាកមហាបង្សកូលជូនអ្នកម្ដាយគឺឧបាសិកាអៀកំលីដែលមានជន់នាមអាយុរស់នៅសប្តាហ៍ថ្ងៃក្នុងជន់នាមអាយុ 69ឆ្នាំឈានចូល 70ឆ្នាំនិងជាពិធីបុណ្យមួយផ្នែកទៀតគម្រប់ខួប 35ឆ្នាំជូនប្រទឹកជូនដល់ឧបាសក ជិនអ៊ីអ៊ីត្រូវជាជីតានិងឧទ្ទិសកុសលដល់ជីដូនជីតាញាតិកាក្នុងសង្សារវដ្តដែលចែកឋានទៅកាន់លោកដតីហើយកម្មវិធីបុណ្យនេះផ្ដួចផ្ដើមឡើងដោយលោកស្រុនប៊ុនតាក់និងអ្នកស្រីហូលៀងឆាយព្រមទាំងបុត្រនិងចៅ លោកហូសប្លេងនិងអ្នកស្រីអាងសេងហុងព្រមទាំងបុត្រនិងចៅលោកហូចន្ទថានិងអ្នកស្រីវែងណៃឆេងព្រមទាំងបុត្រលោកទូចលឹមស្រៀងនិងអ្នកស្រីហូគួយស្រេងព្រមទាំងបុត្ររូបជាកម្មវិធីបុណ្យដ៏ឱឡារឹកក្រឹកក្រេងចាប់តាំងពីថ្ងៃទី 25 26ថ្ងៃនេះ26 7ថ្ងៃអាយុបើឥឡូវចូលក្នុងកម្មវិធីរតនាប្រសិទ្ធប្រគុណ២អង្គសម្តែងធម៌ទេសនាជាបែបបច្ឆាវិសជ្ជនីមុននឹងសម្តែងក៏សូមថ្វាយនៅប្រពរប្រគិនពរនឹងជូននៅពុទ្ធពរទាំងឡាយបួនប្រការទី 1អាយុក៏សូមឲ្យបដិជ្ជប្រគុណនឹងញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ មានជន្មាទីឃាយុយឺនយូរជាង140ព្រះវស្សាពោទី 2វណ្ណៈក៏សូមឲ្យមានពណ៌តំបល់កាយផូរផង់សមរម្យល្អពោទី 3សុខៈសូមឲ្យបានសុខកាយសបាយទាំងផ្លូវចិត្តពោទី 4ពលៈក៏សូមឲ្យមានកម្លាំងកាយនិងកម្លាំងសទ្ធាជ្រះថ្លាកម្លាំងបញ្ញាឆ្លាតវាងវៃ បណ្ដាពុទ្ធមង្គលពរទាំងបួនប្រការនេះវត្តថនតោចូលចម្រើនកើតមានដល់បដិជ្ជប្រគុណនិងញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ឲ្យបានសពកាលសពទិនទេវារីត្រីកំបីអខានឡើយនិងជាស្រីខន្តីអភ័យទោក្រែងលោណាការសម្ដែងថ្លែងទៅមានការខុសស្គាំឆ្គងមិនពីរោះពិសា មន្ត្រីទៅតាមប្រតិយតកចិត្តរបស់ញាតិញោមប្រគុណម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គក៏សូមអនុគ្រោះដល់ទូលបង្គំខ្ញុំកណាអាត្មាភាពទាំងពីរអង្គផងសូមថ្វាយប្រពរប្រគិនពរនិងជូនពរអ្នកមោតតភគវតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធាសៈអ្នកមោតតភគវតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធាសៈ អ្នកមោតតភគវតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធាសៈសូមលើកហត្ថាទាំងពីរប្រណម្យនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំប្រជុំ3នៃព្រះត្រៃរតន៍ដែលជារតនៈដ៏ឧត្តមឧត្តមប្រសើរខ្ពង់ខ្ពស់ជាទីបំផុតនិងសូមក្រាបថ្វាយបង្គំ សម្តេចព្រះមហាសុមេធាធិបតីសម្តេចព្រះសង្ឃនាយកនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាក្រាបថ្វាយបង្គំប្រមេគុណខេត្តកំពង់ចាមព្រះអនុគុណស្រុកកងមាសនៅក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះថេរានុថេរៈគ្រប់ព្រះអង្គចម្រើនពរដល់ឯកឧត្តមលោកជំទាវអ្នកឧកញ៉ាលោកប្រុសលោកស្រី
Lúc ta lúc dây lúc ạch nhà thô đàn đầy mê phu mê không mê sọc xanh tệ sọc nó có bàl bà lý xe na dô thiết lúc cừu nẹ cừu. Các vây bản đất này sát bà nhờ vò nâng phí nhiêu kê tử dô tăng ơ chìa phê xe nhiệt nhô mà chạc bà đàm tiên xa mây bà đàm bón khăn ông áo cả ní. Ý tao bạ răng thăm mẹ tì xa năng tì xe xa mẹ bần to bì bọt nà mạ xa ca ta sẵn khai bài play nì tư nhông gà nà thăm mạ phiếp nâng bà nà ọc ca chặt chai nà tu nì tì khăn ông ca xâm đánh bà thò tì xa nà khăn ông tì nì nhông gà nà thăm mạ phiếp đai gầm phong miên thầy rạc đầy cá. Trong tầm này, tài tăng khuôn ánh đa tù nị tí chìa bệnh mạ hà thai bệnh đa chìa bệnh cung đa nơi kháng chuyên tay đa nhiệt nhuông sủa chìa bà hai chìa bệnh xếp nhu mà chạc tiên xa mây bọn nâng tài mạ đoàn bò tư cột lụt nâng nhực nhuộp nà bò khlai lụt mạng bàn màu nâng ngày một nơi nì môn tiết chìa bệnh xếp rương chăn thang ngày trọng nâng tài mạ đoàn màu cùng khan á và chẳng mà sao mạch nâng mong và mùi chiên nâng dọa lan tăng vì bà tìa miền chây màu rừng là hốt và mong vì chiên ban mà đọc nông bình bực lãng chanh mà đọc này tại mà đọc hãy lấy khăn ông tì ni sẽ thiê tắc chất trẻ thla rộp bọ nhôm đọc nặng nâng hơi bà kín tầm này ôi bà đây chụp bà cun nâng chìa nụ thay thì chồng và ở lúc ta tu nị tí xâm rạc xu xâm rạc cháu nơi trò là thâm xâm nú để khi nhóm gà nà thma phiếp bàn đằng đằng xu có bánh thật nông tí nị mình toàn đăng bà đại cho bà con nâng prôm rư ko mình prôm nơi lao y tì lấy cơ bông thầm mưu chuyên mưu xa đam bà châu tắc thai mà nhôm nâng ấy bà châu là hào y tư ta tao bì rực tì hãy khuyên bì lao y tắc đi nâng tới cái đây trẻ thà rì rì khăn ông bọn có xa nâng chìa ổ bạc này xài môi xâm rạp nhiệt nhôm bột bò ra sạp tầng ốc xâm xóm nơi ổ bạc này xài chung tới chạp dốc nơi sẽ cái đây sắp cực giang sẽ cái đây sắp tầng lái cát lãng đòi xa cả khom prang prai như rồi bọc nhiệt nhôm mình tha tên nẹ sạp phùm này rư có nẹ mô bì châm ngài tê ơi tầm miền ca khoa khoai nước nông con ca mà hà có xóa sẽ cái đây là ọ cực sập bài giáng tam thay ra xa ca bìa dương cực bìa vì lìa tầng ọc hay nông tì ni nâng chùm nai bìa vì lìa đang bày sạch đắp nơi bà thó mùi vẹt tiệt nè ca sạch đắp nơi bà thó nâng có bị xe bì xa khlang khla đáy nhũm vì bù mà nụ dương đại ác miên bà nhà tự bán à sài đòi xa ca sạch đắp nâng phong tài đời xa ca chùm răng phì và ní đời xa ca xa xuống bì nẹ đợt tây tư ba dưỡng ba nâng chùm đại trẻ đắng ru nâng nông sẵn cúng xòm rùm lấy mơ bà đại chùm bà cun lấy nhông ca na oi bà đại chùm bà cun bà chân thể rạc đại ca một mơ tu nị tì đại nhông ca na bàn chặt chạy một bà nét bro mân bro mạng ná có xôm á rập tà ni nè mô ta sư phí kia vẹ tàu rẹ hạ tàu sàmà sàm bụt hà sạ nè mô ta sư phí kia vẹ tàu rẹ hạ tàu sàmà sàm bụt hà sạ nè mô ta sư phí kia vẹ tàu rẹ hạ tàu sàmà sàm bụt hà sạ sôm nam hà sạ ca thoai bông cung chom pu kun praput kun pratho kun prasong đaoi sik đầy cổ rục đa sân khai bạp khlay đam bay nôm mộc nâu sarai su sday su phe mang kul vi bò la sok kru praka maha prasa kaut kaun chim raun miên đal ah luk chi ti ni sara thập padai sơ mây mạch chá đàm tiên bà thiên mạch chá đàm bọn nông phí yêu cất tử dụt tầng ọt đàl bà nâng chương mơ cổ rụp rùm chuộc chung nực nông cam mơ vị thi bọn ní cầm aoi miên ốc bà xạ cổ thạ mù mây phây à xoan ọn cỏ châm ngư chư à biệt biệt biên là hạt lai chư đầy chư chương chư cơ bàl chư cơ bông chư tờ say chư tờ sông chư lông chư tờ kia bông bông con bông ở lô kèo ở lô bè
Klung sreng bang thang ai tuk nôm prai tuk nôm paem lưu chiêm lưu khlanh lưu sko bò vi chìa chanh ai chung ai chung ngư tiang lai a lẹ chanh chau lpi khluôn nè á. Chạp bì bê nê tư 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 yôk tư sê kê đây sốc sê kê đây chim ràn kà ơn sâm bạc kru bà ká tư tì kê lai ná tê vật đá thai a sa kà bìa. Ai ba na dụ sật tà chiêng mà rồi hơi nâng cầm oi vùng vinh vùng vòn đô sê kê đây bà thân à. Nghĩa rê bài mơ kô rôk bà đây chê bà kún chìa ông mà chá bà kru con rấy đây kà ôm chân năng. Tăng sal nập nôm con rây yú song say ba ra mây rật ta sàn căn. Bà đầu chân này hỏi lô có ban riêp chôm chặt chanh chê tầm nánh khăn ông ca dầm đánh bà thoa tê sân á. Aoi khá nhôm bà cạ ra nà thầm à phịp nâng đào túa chía à nụ thai. Khá nhôm cà ná miên chùm này chê chăm tạch tui xa đuôi xa đăng mình xóm cua nâng tự tui lp rẻ chì nẹ xâm đánh bà thoa tê sân á xót. Bạn tay bà con mà chắc riêp chôm chặt chanh hỏi con đi tiên tư tam tầm nà. Này ca chè chăm bần tạch bần tuốt bà đô chân hỏi có xóm aoi bà con chìa ông mà chắc. Cà nà mê ta sân đọc bà bà nây à phay tố. Chè tạch chè tuốt con đi tiên tư tam bạp nâng. Chẳng sân nôm bộ bay. Bà khá nhôm cà nà chè sạch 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 bàl. Chlaoi tư khoa chân lọc mê ta chui bầm pinh bà thaym. Nị tì mùi tì bí bà chlaoi khó xông chui cái tì bấy bà sân chìa mình chè tế. Còn chlaoi đá chlaoi đào khlấy. Thả ọt chè tế xông về bà kín bà côn mà chá vinh nhờ tầng ọ. Hãy bực nhóm gà nà miên chùm ngọt lấy à nâng xông xua vinh hơi xa nông bò miên bà nè. Xông mà rật tình niên ni môn chìa. Sa thu chìa hơi à nụ thay. Xong nông bố tiếng phần màn đại đạc mộc nhóm bố cô nà mân bạc đề xài tì tà tuôn dùl bồm đòi rì rìa bình chất chi tì bòm phót. Hề lời nông tì ni cầm bì thi nâng tâm nà ca tờ hời. Hời à nụ thái đây chi nẹ lập bay lập bàn bà nha. Đành mạnh toàn hề lời nông tì ni chú chi mùi à nụ thái nơi khai công bông cha mà chắc. Tiên xa mây bọn phư bọn thông phòng nụ. Hãy chẳng chia tàu bốn nhóm cả ná chọn xua lọ bọn bàn nhà. Tách à nụ thai. Bịa chắc lục bàn bồ tha. Tối áo mình chúm. Thông mưu mình khuyên. Ta bịa ni miên nây giang ná à nụ thai xô mà rà tình nì. Tôi ông mình chúm thông mưu mình khơi mình đặc mau. Vừa mưu mình khơi mình đang xảy phóng xong chìa. Thì thật lọc khó mau luôn. Ê bạn đang thật tôi ông mình chúm thông mưu mình khơi khó mau. Bởi kín từ cổng hôn khó mau. Mình trùm trời tìa nụ thai cho lời mà đoàn tìa. Tôi ông mình chúm thông mưu mình khơi cứ phân nùng. Phân nôm xong chìa. Phân nôm ấy xong bà ra. À tối phân nôm tối nâng ấy. Phân nà áo vi ọt chùm. Hãy đó là à mươn mình khớn. Thông mươn mình khớn phân nôm bà ra mai. Kê tha thông thông bà bàn phân nôm bà ra mai. Phân nôm đăng bà ra mai nơi ná mươn ọt khớn xong chìa. Sa thu trời ơi phân nôm. Nâng khân nông này tròn. Chốt này priếp thiếp vinh. Kì chân ọc rung rập biếp mắt khân nông này nâng xong đọc sài. Kì chân dây bì miên nẹ thông môi nâng bà tia. Phân nà bà giá tà dương ọt đăng nẹ thông nâng bà tia. Hay tôi ao mình chúm. Xâm đau từ lư côn miệt đà bày đà. Để dương tha tạch tôi ta có dương áo bọt chùm. Hãy đó là thông mưu mình khớn. Cái priệp thiệp tha côn mệt đà bây đà nắng. Thông chiên phân nông bè xa mai tới tiền. Còn là trăm phân nông bè xa mai dương mưu mình từng khớn phong. Ở cho chùm nông bà thông chiên phân nông bè xa mai tiết.
dương mình ai mưu khơi tì bần tay nì say mà nụ lõ nâng ai mưu khơi bàn bần nì say mà nụ hạ cọc mưu con mai con ấu mình khơi tì bần nà bờ mai chạy kê khen nha riêng lợi yên tất cả nâng khơi như nạp mai bàn ta con nì thế con nụ thế xa lành chiên ọt sơ xa lành ai nhì bàn nà con nụ con xa lành cọt đôi chân này hai cầm ho kê mưu khơi sẽ cái đây là ó mưa lọt khơi miệt đá bay đá chỉ bẹ để cung nơi khnông tè nơi lơ lục dương ni bờ tê chỉ tràn sắt tơ miên sasana sầm rập bờ tê kì sông bay sasana na cọ đói cọ kì lược tầm cang pì ca đằng côn miệt đá bay đá đai khla sasana sum bay pa mai tv nung ko ke leuk ma dai che thom sat da pre mai ri ai pa putta sasana jeung pa ong ban tras dang laung nung pa ong ao jeung nung leuk tam kaung metta bay da nung smau chmuoy nung preah neu ai wat no da jeung nom khnie korop nah khoeng preah sapeah thvai bangkum ko pan tae metta bay da da neu leuk pteah ni pa put ao tam lai tha che preah con na thưa bon chỉ mùi smile thưa bon chỉ mùi pre bàn bon đôi thưa chỉ mùi pre con na bật tu sợi chỉ mùi miệt đa bay đa nắng báp anon đa ray cam đôi dương bầm plan pre hành chẳng đại khnông sơ mai put thật cao để lược lang bình chẹt thà pre nắng miên say mà nẹt do chơi từ thoại pre bà ông có bàn xua thà niếng thoai bà hãy bà tia hào gì nâu niếng thà ọt miên bà tia ọt miên bà ông bà bốt thà miên miên bà áo dâm mà thoai bà hãy bà tia vinh niếng nô vô chết bì vọt mà đọt bà tia đào vết rô mưu mà chú vi mình khơi bà nâu ấy nà rồi nè rồi nó có mình khơi rồi cho rô lăng của vi mình khơi vua cho vua láng mà đại cha quy khơi chạy con lep tật mọt khư tam sầm lăng thưa phnet phlứ phlứ vua cho vua láng chạy về tôn co thẹn là bẹ thẹn kia môi mai nực ô prut anh đang tận ông bàn anh nhá nơi nghiêm chạy chieng tầm nê hà mọt sầm kê tới cái lô bàn bật thôi con à mũi thẹn đang ơi mai mà con à nâng về thề hai mai anh vô thế mai này bàn phim oi prut đôi anh kịch hai bàn mền bỏ khoác đã plop con ông mọt chừng anh bỏ quạt mền cái tấm mặt nát cái áo bàn mui sau bờ mán cho tới thoi bẹt nơi vọt bàn bỏ ông xua tha mạch tới niếng mền khơi bẹt thế ở tới bỏ ông rồi ở hai mền khơi phong cho bắt chạy mui đi tới ná anh nâng về tôn co thề lệ ở mai cột hầu bay bàn bập bột bầm phư sẽ cái đây prap thần nâng hơi chỉ bẹt sầm rập côn chay của rục prap tiệp bát nở lửp tia đàl bờ ông trung sầm đanh thầm miệt đa bay đa nâng chỉ bẹt a hầu này giá chỉ bọt tà nặng chỉ bẹt hà ray bờ cốt sầm rập côn tụm lục bầm rong trong phá đam hơi bập bột trung sầm đanh thầm prum miệt tệ cứ chỉ bởi bụng đã lúc miên vì hiệt thọ từng buôn cổp đàn đọc lờ rụp riêng cài con bọc bởi tê viê chỉ tì phá đà đàm chỉ tì phá đà xâm rạp thay ra xa con hay lúc xâm đánh thay chỉ cru ở cha khang đàm chỉ bọc bia cha đồ chứ nè miệt đà bày đà ní bật chỉ bếch để công nực nồng tê ấy ở cha u chống có tha hói con khá chưa bạn xóa xâm rạp mai đi kì xa tí kì nà tư vọt ư prap tha bơ con đuộc kà na chạy ư khá tư con kì chạy lâu tha vươn mình trâu ư si môn lô kì tha bạp mình ai hộp hơi kì tha bạp tiết nì hai miệt đà bây đá chỉ bẹt để cùng được nông tiết bà nà mưu làm sao khơi nì khơi tư bẹt nà vọt mai ư luôn ánh đừng sao lược đại sự bẹt thế bởi bẹt nơi vót sự bẹt ọt khlạt xuồng nóng vầy phần bài chỉ môi mai tiệt bán lục tha chất
Bếch mươn mình khơi tôi áo mình chung thông mươn mình khơi xâm đau từ lưu con mệt đà bày đà nâng ai anh bà con mà chắc xông đi môn trịp. Sa thu trịp ả nụ thai. Chẳng mệt đà bày đà miền con ngôn mần ách nâng con bỏ srei nà mùi xong ba nụ tê krai gặp bì bà sà ma sàm bút bà rộng mà kru. Ai lâu không tì ni, con bỏ srei bọt bà sa con bằng cao chàng bỏ chàng srei tăng ốc ban bà rút chìa căm bì thi đàm bày tọp xong xong con chung bút lục nẹ miền con rộ bọt gọt. Ni kà hai thà chát chìa sọc bà rò. À nụ thai lư chìa. Nếu không bà bút ta sạc sà nà nâng, ai ta ấy tí kê chát tha sọc bà rò, sọc bà rò. Chẳng xu à nụ thai tha sọc bà rò nụ, phùm rò bò sọc bà rò nụ, nâu ai nà đai à nụ thai, xong mà rà tà nìa đọc sài. Phùm rò bò sọc bà rò nâng nâng cô bàn xong chìa rìp. Nâng cô bàn, ý, nâng cô bàn. Bởi xanh chị dương kích thật con bỏ sấy chị sọc bỏ rõ nâng cô bà nâng. Cho bà dương này dây tới tam thoa với nhá. Sọc bỏ rõ nâng nâng ai nà đá xong đai đòn cả lại ná xô mà ra tình yêu. Sọc bỏ rõ. Sọc bỏ rõ. Bỏ rõ xa lạp. Sọc nử rì xa lạp. Xong. Xong ni môn chì rịp. Ý. Sọc bỏ rõ xa lạp ai nà nó với nhau. Cái men phê chẳng bởi dương dây thả sọc. Nên cứ khám áo cho nó viết thần chẳng sọc bởi rõ. Bởi rõ sọc lục tá sạp ấy nữa. Sọc bà sông sạp. Mình trời tí à nụ thai xông bọ sài mà xa tiền. Cho à mạch tới trời anh. Bởi anh chẳng trời cho hả trời dân mạch mơ prap mơ thà mơ à mạch trời. Xông prap tình. Em đang thả trời dân mạch bà nụ thai thà mà nhớ cứ khổng trời xông đi môn. Bơm đăng thà mạch trời phong mạch đăng thà kê khó. Với to là dương đăng thà anh cho bàn trời khó vì anh chóng khó hơi. Bởi dương ọt đăng thà trời dương mạch phong hiên thà kê khó đại. Cái chí tục lãng mà cái bạp thà nhóm khơi nhìn sọc bà rò. Mùi nâng đại tật nóng. Hãy chừng đi dô thà mạch chẳng. Dô thà mà nụ bà rò nó bị sạp đại tật nóng ấy nâng sọc bà rò. Hãy bơ sân dân lãng mà thắng nhóm bàn khơi nhìn sọc nử rì mùi nâng mọt tăng. Phải chứ lột chôl tức ấy kì sông mà đã ai. Phải cun chìa ông mà chả. Mình nụ đeo chìa sọc bổ rõ. Cứ mình nụ đeo chết. Miền sở tế phía nhạc được lực sọc bạp dàng. Căn ca nghe ấy có miền sở tế nâng nâng khluôn. Át ta nhu ta chết skol bà man skol khluôn ai. Đăng phố đăng tiếp đăng tu nị tì khluôn. Mát ta nhu ta chết skol bà man. Mình ai thư ấy. Căn cách ca nghi ấy lưu lưu bị cầm lăng bị xử mặt tập hiếp bà bỏ dường. Át tha nhu ta chết skol bà giáo. Ta thơ tư vì mình bà giáo. Đó là khu này đó nè đồ tây đai rư cò ọt. Rư cò ọt mình bà giáo tê. Bọc cả là nhu ta chết skol bà côl nâu chung bình khu. Đăng thạ bà côl ní mình cua anh dây biện ní thê. Bà côl nó mình cua anh dây biện nô thê. Bà côl ní cua thật thơ anh chết. Bà côl nó cua thật thơ anh chọc. Bà rẻ xanh như ta chế skol bò rẻ sát. Kà là như ta skol kàl, skol pêl, skol vỉ lì. Pêl na kô thư bôn, pêl na kô xâm ra, pêl na kô thư cách giang na. Pêl na kô nỉ dây, pêl na mần kô nỉ dây, sọc bạp giang. Tiếng này chế đám lúc hào thật sọc bò rò. Vân tay mần nút đại thư một bư lọ, cụp cả lãnh có hào thật sọc bò rò. Thư bà bật tâm bư lọ chì sọ chì rạch. Nâng hãy sọ bà rò. Tiếng bà chìa bón. Có thư lọ bì ở tay tạ tay to từ mốc có thư lọ. Miên bà giáo chìm rạp khuôn dương phong. Miên bà giáo chìm rạp nẹ đợt tay phong chì sọ bà rò. Nẹ nà đăng côn miệt đà bày đá có chì sọ bà rò. Bà côn chì sọ bà rò. Bà côn chì bần đất miên thò buồn tiền. Kì hai tha áp tờ sọ thị. Chế riêng chôm khuôn ai như riêng sốt ở miền chùm này. Chế đăng thư ở sưu bốn. Bà rạ sọt thị mà đặc nôm bông phôn. Côn cháu rước đặc nôm nẹ đợt tây ở kê ban thư là ồ đai. Sang cả hạ chế sân cừu đòi nhiệt phôn phong rồi bông chì mùi. Miệt đà bây đà đồn ta chá tung. Rư nẹ đợt tây cả đôi của dương chế miền thò sân cừu. Ao chì ẩm nao chun chì ẩm nao chì cầm lăng chất.
rư có prao piệt sầm đây rộp rô có rẹ tẹ hai cắt tình yêu chi mà nụ đăng côn kê mình lục côn tô bay kê chui xâm xôm bay tạ bai mà mắt còn nơi tạ đăng côn bồ bịa phá em là hai em là o mình rùm mờ côn thọ bôn giang ni có rộp châu chỉ thọ bần đật chỉ thọ sọp bà rò ở chứ sọp bà rò nơi phùm na à, phùm nâng kê hai phùm ấy cô bàn chẳng ấy phùm cô bàn sọp bà rò nâng cô bàn khó nông thọ kê tha phùm na có đau ai ta miên mà nụ miên thọ bì bập hết tì môi hai tha bọc bà ca rây bà cô tì bì kê ta nhu kê ta vi tì bởi phùm na miên bà cô bì krom nâng phùm nâng sọp bà rò hai kê bà nà bà tha phùm nâng kê miên bà cô bì krom nâng kê miên sọp bà rò tì bà cô bì krom nô bọc bà ca rây bà cô bàn đo nẹ thư ô bà ca rạ môn bây đô chìa mai chìa âu chìa bốc chìa mặt đai chìa châm côn bà ca côn bằng hạt bằng riêng tùm nốc bầm rong côn nế gọt bàn thư mù bơ lò kháng đam bà cô bộ krom tì bì kà ta nhu kà ta vê tì bà cô đã đăng côn mệt đà bày đà hào nòm khá nê thư tọp tử vinh chun bài chun tật chun nôm chun châm nay chun trai chun sạch chun sput khao ao sao sbay pachay lôi cả prạ kha cụ chế bạch oh anh nằm kênh chất phá tao nê sang pare sa mị quát chân châm dương dương chân châm quát kạch chàng nê sang pare sa mị quát miên kạch miên cam vị thi ấy có dương mà chui ruông kạch ca nghiên nô có là văng sang thập pare sa mị prát tiệp bát thay ra sa pui phong vông ta côl có mọi vị thi lẹ cho tia gia chàng bà đệ bà chìa mị bà tế bát thai ra xa trọp mờ rạc đọ để gọt chạy ai có mọi khí tích có mọi khí tì có mọi hân có mọi hào đào xa xa nà đại dương tiếng ní kì hào thà xong con tọp con toàn gọt nơi rút bóng pinh cả tập bà cách tu nế ti chìa con lọ mệt đà bày đà đồn ta để xa lạp bát bằng chì vật tư tia khi năng à nô bà tì xa tệ tia khi năng à nô bà tia xa mị dương nẹ nơi rút nâng chìa con cháu thu bôn tia khi năng à nô bà tì nô tư tư ai nè krom nâng ạ krom nè đăng côn hơi thư tọp mối krom nè thư lọ mối miên nè phùm ná phùm nâng kè hơi thả phùm sọp bò rõ nà bà côn chì ông mà chá rứ hơi thả bọc côn rọc bàn đòi cùm rò bà côn chì ông mà chá bà kru con rây đầy có ôm chân năng xôm chìa xa thu chìa hơi à nụ thai bì ruốc kò bọc kò bài dù lô chô chật bạn là nhóm cả nam miền ca ngưng ngon tài tiết ở nội thai bịa thả sập bà róc nâng bịa thả bẩn đật ruột bành mình nâng ở nội thai bàn được lời một hơi để chấn chân đăng thả sập bà róc hay nâng bẩn đật nâng đôi khné rư có khó khné ở nội thai bà đôi khné đôi là việc mấy hãy bờ khó khné khó giang na đã bẩn đật nâng sập bà róc nâng sau mà ra tình yêu sập bà róc nâng bẩn đật nâng bạn đất cơ rộp cho chị sắp bỏ rộp bán bật phương bư lọ bậc cô chị bạn đất miền thọ buồn giáng đôi riêng rộp bánh mạnh nâng hai bậc cô nâng có chị sắp bỏ rộp sắp bỏ rộp tu bây bậc cô na chị pro có đau chị srei có đau ai tên là nam miền miền thọ miền sở tệ bà chăm khuôn bậc cô đây ông phùm bơ giáng đôi chị át thà nhu ta thâm mà nhu ta skol thọ skol bà man skol bậc cô skol bê lì ấy chị đám anh nâng kì hào tha sọp bà rò ếch sọp bà rò tên tè thư mù bư là o đài hay bình đích kò thư mù bư là o đài chẳng hứa bình đích chì nè đài miên xì kà đây là o đò luôn anh hơi nôm cho xì kà đây là o mò bằng hai đò kì hơi miên xì kà đây xứng cru nâng miên cạch tì nhú bà cô nâng chì bình đích chẳng bình đích hay nâng sọp bà rò cứ miên thò bà bình bư là o đôi kì nè cả phần là sập thằng ngày ní bẩn đất sầm đai từ lớn nè đại liên ban khpong khpo miền sài nhà bắt cái từ tuột school thay chiếc bẩn đất hay bẩn đất bị đám nè đại ban bù hơi sặc màu vĩnh cái hai bẩn đất đai khai máu cái hai bẩn đất phần là sặc màu thường từ bón ban cái hai bẩn đất nâng ở bờ sặc màu thường từ bắp có cái mình hai bẩn đất đai chẳng bẩn đất rồi bẩn đất cứ nè đại mình thường từ bắp đai ri ai sập bờ rock con nè đại thương bờ là o đại chẳng về là o đôi khi nè bà con mẹ cha sông chìm sa thu sa đạp ba là nụ thai bị ruột có bọc có bài chẳng nhiệt nhôm đằng ai còn là tha bản đất nông miền chấm nè che đắng riêng bàn tràn chiêng sập bờ rock bản đất ai dọc chấm nè bị chia nó từ bây giờ nè đất tây bàn tràn hay chấm này sập bờ rock chung cá ở che ấy để bắt được nông chặt rồi bọc khlu nông miền cả tàn nhú cả tạ vị ti đằng côn tọp côn chấm pu nẹt đất tây nàng ấy chia sập bờ rock
Anu thai lời con chai bỏ srei tăng o nông tì ni chia bần đất phong chia sóc bỏ rõ phong. Bán châm nai lùi cắt trọp xâm bát nâng cầm lăng như chiêm bêl về lý bà rốt vừa bón chun lục nẹ miền côn rồi bỏ gọt. Cứ ở ba dì ca ia cầm lì. Lời chăng đăng âm bì bì thi châm ràng bà chun bà chai bốn nông tì ni anu thai. Châm ràng bà chun nâng cư chìa cầm bì thi đàm bấy thư ao dạ giúp rồi bỏ lục nẹ miền côn rồi bỏ gọt nâng bàn quên to từ một tiệt. Đàm bấy ở bàn quên đâu sẽ cái đây bạch ná rồi bỏ côn bỏ sầy. Ta thư rồi biệt mạch khla anu thai đàm bấy ở bàn quên xôn bỏ sầy. Chính châm gọt ao bài gọt hộp rồi ngài. Bà sân chì bằng ọt bài gọt ọt quên thì sâm khăn bằng phát trên châm phá lời cài phóng trên châm phá lời chất phóng. Nẹ khá lạc kê trên châm phá lời cài kê ọt trên châm phá lời chất sạp tư tầng miệt thọt. Trọp xâm bát mình toàn ọ phóng nẹ khá lạc sạp đài. Mạch bàn chì sạp bị bà bạ chất. Cảm chùm ngư gò tràn. Nhưng chẳng dương mình men trên châm tờ phá lời cài tới trên châm phá lời chất. Vô mình ưu chá bé đôn đài nhọp chiên khmênh tràn là chạp mùa máu. Tràn là lũ rồi toàn tràn. Sơn ông bơ ao kì thư ấy tam chất rồi bọc luôn hay bơ kìm thư tám nơi mà sọc ấy. Chôn ca tớ chê thật lưu chê thật là tóm nâng hai màu bì mà nụ chác bé đốn đa gà nè nhọp chiên khám mê như thư ấy mà nụ nâng chạp khăn chán. Vẫn tay ai sạp xa bán đôi phần chất vô thó mà bì chà rần nà. Nhôm nhiệt bút thập bò ra sạch tương lai. Cả đài tùm nốt bầm rong, phần chất này cứ thua chất ở quát bàn sạp bái, bàn chỉ lột tha cho ngày mai ưu miên ở dụ với anh trai ở miên thoa sạp bái xâm rạp quát. Đài là hữu thật sạp bái và cả rây thua ai mai ưu nâng sạp bái. Chứ biêm tập chạp bốc mà nốt tập biêm tốc có chạp sạp. Miên trọp xâm bát bà bát na có đói thật khăn ông chất nâng việc cao tục. Tức phân ích, tức sạp bao lũng bá chất dục vào lúc. Bà lâm thang ngay mà sao bàn chốc bàn xâm rạ khơi anh ta bị ca tục khoa khoái. À nâng à dụ ọt về anh. Đôi kê tha chơ biêm tật chạp bốc mà nốt biêm tốc chạp xa lạp anh chàng anh. Cho ai quạt xa bài nâng thơ mách. Chù lọ kê mà chạp ai quạt rôm rò là ngay tới à dụ về nhỉ. Bà hà là chì mà nốt chá ai rôm rò là ngay mình về anh tới khlây thầm hông. Đầu chân nè xa bài về miền sinh than. Xa bài tam khmên xa bài tam chá. Sẽ bài khmênh khmênh sẽ bài sko à giá. Sẽ bài chá chá sẽ bài thư bón. Sẽ bài khmênh khmênh sẽ bài thông bá. Sẽ bài chá chá sẽ bài sẽ đạp thô. Còn cháy khá thư bón cho ngày mai ư sẽ bài. Đó là kết mên tên tức đất nôm cam vị thi sẽ bài tức luôn ảnh. Mai ọt bàn sẽ bài phong. Thư bón mà đón dư dư mai ọt bàn sẽ bài tức luôn ảnh. Khang mai sẽ có sẵn khép đây. Cái đạch á chá nó mà sẽ ca sẵn khép. Sốt môn sẵn khaip, tế sẵn à sẵn khaip. Đó là vẹ côn mà đóng bọc khớt đưng mà dục tùl phá lư. Anh đang dây bị đau mà nó. Anh đang bước sá đà ra mòm. Kháng máy sẵn khaip tục ở côn bước sá đà. À chà khlá mọc sập à thamá đầy côn ơi cà nà. Sốt thoa mà dục mà ngay tật tật rồi mà cặp bóng kìm áo phát phong dây bị khní kì kì quá phí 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 mà dục. Sẽ bỏ trong mà làm. Anh sốt thoa mà dục tùl phá lư tật rồi mà cặp bóng kìm áo phong. Anh đang hãy kì hào thật sợ bài thật mến ọt kết sợ bài chà. Đồ chân ấy bàn kì chạy cầm vị thi ào chà nâng bàn sợ bài phong đai. Ấy chà sợ khá là ạp hộp à lâu nâng rô à chà phá lục ọt bàn ấy. Ấy thầm à chê thật tâm tình đào xua mấy bàn rôm bàn. Để con nữ tròm sọp kì mà tất. Tùm rôm tạ bồ chìa vô tức đốt đây ọ chún ai mà mơ hân. Thầm à bà đà xài về màn ngay từ tình thầm nằm mình đang cửa anh phong bởi chân hơi kê tờ rô thơ à chạp lúc ngay cửa ấy. Còn ạch sâu sâu khuôn còn bàn lại hơi khá nhóm xuôn khuôn này. Khá nhóm lùa bố lỡ tờ ạch bàn này. Ây bì chôn ca là chân trông con cháu khóa đang côi cầm đo sọp mà phát chạp bị bày càn. Hãy đo ta à chà sâu thoa cầm đo sọp hai mà tất ở tâm tật khối mà có bông hơi khá nhóm hôn bàn. Tân năng hai thầm á, do lõ dân chạy cầm vị thi ở đất, à vấy hào thả bón, à vấy hào thả chụp liền, à vấy hào thả cà. Bồ ràn bị đám bón kê bà giác tăng bị bịa xâm đầy, tăng bị xe liệu bẹ, tăng bị thi ấy ấy tầng ó.
kì thư liệt bẹ tam bón bẹp bòn, kì thư liệt bẹ tam chụp liếng, bẹp chụp liền, tờ cá bẹp cả. Ấy vì thi đây kì dôm mà lên nâng chẳng này tăng bị lên, tăng bị plot lên mà lên tam bón kì lên bẹp mạch, kì lên tam cá kì lên bẹp mạch, kì lên tam chụp liếng kì bẹp mạch. Bạn tha cho ngày mai ở bàn ở dụ với anh thua ở cột sập bài. Sập bài nâng về miền buồn giang. Bởi ọt sập bài buồn ruột của ọt với anh lục và sống của riêng mình bàn trừ trìa. Hãy nẹ bạc tì bạc thó của ọt bàn xuân ở biên này đây bởi khóa sập bài buồn. À và sập bài đôi miền cả lành đầy cả lành nâu bởi cả lành cột sật sập câu sập mau khăm sập răn sâu lụa phóng của ọt sập bài đai. A hà ra sợ bài bởi bàn bật khoa là nghịch bàn là nghịch khoa bật bài phô ôm bài cọ ấy phong nâng cứ thạc khoa a hà có ọt sợ bài đai. Thòm mà sợ bài ở cọt sợ bài nơi khăn ông thóa bọc khôn là sợ bài đời con trai chung vinh khuôn thua ở cọt sợ bài. Hãy bởi con trai khá là mò ta sập khá nê mai chương tình tui mình kết bà chăm khá nê đặc nôm vô ta phép thì kết ta sập mấy ta với đầy khổ mai ôi ta hả ná hay á. Đầy lơ mai ôi ta hả ná. À lại tờ mai chư phong bán đặc cái tư bệt phong ấy mặc sập khuya khai tờ quạt chạy kê ôi tư kê ọt khăn anh chẳng chương cáo quạt mà sao sập bái chư khăn là khăn tờ bì bê ngay đã tông xò và đau ý thơ. Tờ nâng hai bàn kê thà bọc côn là sập bái bọc côn chung vinh khuôn nè thua mẹ ư sập bái bàn là dụ với anh thoa ti mùi. Thoa ti bì kê thà sập bái dễ mặt tăng chìa nè tệ sập bái nâng ở miền cầm nọt. Ở đằng bà man sẽ bài tam khmênh, sẽ bài tam chá tờ dô chá chá tờ sẽ bài cho môi khmênh nhà dụ khlay. Anh khuyên kì chùa thông bà ọ kè dụng nâng ảnh chô ruộm của mọi chàng cháu. Cháu cháu kì gầm lăng khlăng dương chá hay bọt kì à lớn nâng đốt xây khlá. Thế kì chô có đập đầy khí nê thẹo đầy đầy cái đòn bọc chẳng. Ôi dương chá chá nạp bà nê tờ thẹo tờ bì bây bọt thê lẹ ảnh đát bà bó à dụ khlay. Cho dù ảnh đát tờ nâng bà cháu xanh mà chú sở rộm. Rồi có ta thả anh cháy mô tô à cháu thầy phần hỏi về sợ bài mà đồn. Ngọng thầy lệch ngọng thầy cắt đang ăn à phèng, đang ăn à xế chạp chôm. Mình chôm ngọng cho ngọng láng chô thầy lê prôn mà nà dụ khlay. Bán chìa lục thà, ai đang bà mán khăn ông ca sợ bài chá tôm sợ bài thầy miên bôn miên thò miên à nâng hay chá chá ai thầy chùn lôi quát đặc cho thầy thuốc bôn thầy sợ đạp thò quát chụp khăn quát nâng ui anh em sọ nà. Ai bảo thật đặc tư chỉ môi bộ dương cho tôi chụp liêng tôi châu hàng tôi châu khắp ấy một mình riêng thế. Còn chạy khắp đặc mẹ ở tôi đa rửa ai cũng xa em ổn. Chạy đào em chạy thế. Lũ đồ tôm không nên sợ bái ấy sao. Tần năng hai bàn thật sợ bái đăng bởi mán tam bạp chá. Nâng quạt ở dụ về anh. Tì bấy cái hai bệnh là tạ phù chị. Ôi bà giặt chùm này à hà. Cho ngày mai ruột nơi bàn với anh bà giặt chùm này à hà. Còn chạy tập vập vập à là bỏ miền chiệt bồn. Là bỏ hồ đơn lê, là bỏ cái lệnh prao, là bỏ chi tùm nó, tỏa đo tùm nó, đẹp bẹt cái áo tòm, đã tới vì lọp chùm ngư chứ, à dụ khlay tùm rõ có tùm miên đó. Chùn cà lọ thùm mình đó, xe tự cách vì nôm tam phá lâu thùm mình cháu đã sạch mà mắt anh mà mặt đài, cháu đã mà đông anh mà đông đài. Tập biếm đã chơi thì nhôm lếp lếp thơ, lô để cho mà chơi ăn môi tự tân co, phá lập mình lên phần này thay đôi tự kè khăn ông rung à say. Chẳng hãy bàn cái thà bởi chong ruo bàn với anh ơi bà giặt chùm này à hà. Khi ta nào dây nà nó khuyên nông bánh chân nữa. Khuyên ôi khuyên rõ khai. Sắp ta cháu dụng bánh chân nữa. Mà chun dây ôi cột ổn á. Ôi bố cháu gây hô tiên bàn sạp rít. Đã ra món mối mà mặt. Mối mà mặt một xe chụt một xe bầm bay chứ. Phong ta khuyên phong. Cho mà khuyên nà mối nó tự lưu. Còn tự tự khuyên còn tự dây độ. Có căn là về anh xô phân hệ bệnh. Phá cháu rít ai bệnh bệnh nâng. Chẳng bán cái thái đăng phẩm mạng khăn ông ca. Bỏ đi phục chùm này à ha, bà giặt bà giành. Bố ràng cái thà xà lạnh khuôn ở xung quân chùm này bờ xà lạnh phá đáy ở chết thân ôm chật. Hè thầm á, xà lạnh khuôn ở chết xung quân chùm này nâng chết ta bỏ xà rai bàn khá. Hè xà lạnh phá đáy ở chết thân ôm chật. À thầm á có mình đăng đáy, bố hòa thầm á vì mình đáy miền phá đáy. Mà là hỏi mình ách bỏ xà rai bàn thì. Khơi người ta liễn sắp bút đôi tay nhôm đấy. Vâng là khá miên phát đây ấy mà cổ rộp tay nhôm á. Vậy trông nè mô. Cái anh khẳng nó miên ấy thầm ám đăng đấy thầm ám đài là sao. Sa lanh khá luôn ở xung quân chùm này. Lúc thà bởi chông ai mai ư nâng ru riêng bàn. Vâng chứ ngay ai bà giặt chùm này à ha. Bởi cổ bè nâng vết đạ tầm nào ca mong ca tế bà bò đó nhôm ơi. Cổ mà ư riêng thăm bê cô à dụ khlay tùm nếp khlang bê cô bà giặt à dụ khlay đai. Cô bé tam bạp chá, cô bé tam bạp khám mênh mà đâu chứ này hói trời bà giác chùm này à hà ai quạt nâng tức. À nâng nôm ai quạt mênh là dụ với anh chị thò tì bầy.
ធរទី4គេហៅថាកាលចារីជាអ្នកស្គាល់កាលកាលដេកកាលដើរកាលឈរកាលអង្គុយឲ្យមានពេលស្ដាប់ធរខ្លះមានពេលសម្រាកខ្លះពេលសម្រានខ្លះពេលដេកខ្លះពេលលំហែខ្លះទៅគាត់អាយុវែងហើយបើលោកទាំងអង្គុយអង្គុយរហូតពី3ខែមិនទាន់ឈប់ក៏អាយុមិនវែងដើរដើររហូតមិនព្រមសម្រាកសោះក៏អាយុមិនវែងដូច្នេះតើស្គាល់កាលរីឯធរទី5ហ្នឹងចង់ឲ្យអាយុវែងលោកថាប្រព្រឹត្តនៅព្រហ្មចរិយាធរជាពិសេសស្រាយចំណងឥតខ្សែ ចំណងចងពុកចំណងចងម៉ែចំណងឥតខ្សែគ្មានមុខស្រាយនឹងស្រាយប្រឡែងគាត់ឲ្យមានសេរីភាពខ្លះទៅឲ្យគាត់ទៅរស់សិលទៅរស់ទៀនទៅបុគ្គលគាត់ខ្លាយជាកូនសិស្សព្រះទៅកាន់សរណៈគុំកាន់សិលទៅព្រោះម៉ែខ្លះជាប់ចំណងចងតាំងពីយើងមិននៅក្នុងផ្ទៃរហូតដល់កូនមានបានប្រសូតកូនមកហើយទៅវត្តក៏ទៅម្កាលទៅសិលក៏ទៅម្កាលវាអាល័យទៅជាប់កូនដល់តែឥឡូវរួចធូរដៃរៀបកូនអស់ធូរបានទៅវត្តបានប្រមាណថ្ងៃគេយកចៅមកផ្
chìm nong bán chỉ con trai ai miền pel về lia cua từ sai chìm nong quạt chanh khát bậc con lời quạt từ vọt từ va từ sal khai chỉ con sa bẹ tới miền sal nơi nong khôn bậc prit nơi prum mà chạy dạ thọ tới quạt miền sal tới ayu quạt đó về từ miền cam pi chỉ môi khăm ao bia rô quạt đẹp na ta na nắng về ai quạt hiền biệt biên vô quạt đấy chuẩn cáo quạt miền cam pi chỉ môi khăm ao bia na môi cái từ mà do ayu chỉ vật quạt và đó là quạt miền sal kê lược lên kê tục ai quạt ru riêng miền chỉ vật bán kê tháp bậc prit nơi prum mà chạy dạ thọ chăng thọ tầng pram ní thưa ao ayu về bị thi lơ bị nâng từ tiết côn cháu ban tùm nốc bầm rong ốp bà thông tam bẹp cả tập bà cách tuôn nị ti rà bọc luôn tăng prám ruộng đòi khlấy nâu trăm tập bầy ti môi chi vị tạ mà hạ cách cứ cách côn cháu trâu trình châm chỉ vật có ti bí ở dụ vô tần nạ cách cứ cách để côn cháu trâu thư bôn chùm ràn bà chôn chôn đòi cót ai ti bấy kê hào tha tiệc hề nan nô bà tiên là cách cứ cách để con cháu trâu thua bón ở tư chun đòi miệt đà bầy đá để sạp bạc bong chỉ vật tờ hỏi nô đồ chứ nè miệt đà bầy đà ru riêng miên chỉ vật nâu nê con cháu thằng ngày nê thua bón chùm ràn bà chun chun còn chùm ràn bà chun bà cóp tật đói căm mơ vị thi bầy à ti môi hào tha chi vị tạ mà hạ căm trong đã sơ bọc, đã bỏ sơ bọc rồi tập chuồn quạt nè. À mạch bàn chỉ đã bỏ sơ bọc. Cái thả bỏ sơ bọc nâng nó tầm nàng than xuống đúng không? Sát nó mới tới đôi than xuống chứ. Chạp bà con mà chạy ông ấy đã rồi tập lăng sơ kriê chứ mong đó. Còn cháu hai mày ở lăng lượt bỏ sơ bọc nâng. Miền này thả hai quạt lăng than xuống. Còn cháu chạy tập tự chạy từ lơ quạt nâng ở quạt bàn thiếp tự chạy tự chung. Con cháu đã sử bu có ốp đọc chùn quạt nâng miền này thả ở quạt bàn. Sọc bàn chùm rán liêng chùm rẻ khăn cháp một bơ bạp. Khăn cháy để không rô xin châm con vì tôi khâu chma mong đang thương một bơ bạp dân mách. Mày khá là ơ khá là rô xí kênh cấp lập không quay và đọc cút có phong và tông và lửa phần hình chinh phút kê có họ kê bạt kê mà chấp mà cạm mà xên ai ta bàn lươi châm con. Lăng sau ấy kìm xua chết đã sân rết xe mạch tiên của tôi xe mà khóa trên anh pram của lâu có sắc sân tầm yên đấy. Đột lương chết bị cặp đây đạch sạp thương bưu bạp sọc bẹp giang giang ná con kết ai ta con bàn ruốc. Cái thà con nâng vị chứa to là sạch này bọc cho mùi à sạch nô dùm mà thua thân nam bàn chia bọc prao nà ruộng prét nâng mà đông sân ai ta con anh chia. Cái thà to là chiêm ni chiêm nô dùm mà chia bàn bàn chia ớ xây của thư đấy. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Thưa mấy bước kia sau hãy chết đã đạo mong. Chúi riêng bằng em nông này chết một bước kia sau hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Chúng ta mọc bọn cái kênh bà bò kia sẽ ngắn nực đo lòng này kia. Chơi mà chàng tam phơi cối tam chỉ cà chơi từ phật vô chàng mà song kỳ vinh tôn là ngày này có sân tâm miền này ở trong ba này tới chàng môi đang lúc phần về rụng lồng ngày dù về tới không ai ký sẽ yên luôn xin đặt bằng hao rồi thứ bạch vô tới song đó chẳng đau xa tới câu nó mai ở hiện sắp bẹp giang từng ó ban trên đất khơi thầm đằng quạt bạc ấy khla kỳ bồ tơ sờ gồm ban tơ kỳ bồ tơ tiền gồm ban tơ
ban chỉ con trai kỳ liêng tật nâng priệp đôi liêng chùm rẻ hùm bư ba bà bò mai rà bò ơ đầy khom rò xin chăm con nâng nắc hay mà giang tật nâng chiên ni mất tờ rúp nây xa rây xua xa đây tùm làng dù tùm làng sắc bò prum srao srop đang bây ai quát ban phiếp tạch chạy tạch chung đô chạp cầm nát cao chiết chỉ thơ mây cách mẹng côn rà bò xa xa nà phim cổ srôi tật tật nâng chỉ mẹng côn tật nâng chỉ tụt nòm xa pi mà nụ tư tê và đá tức nâng chìa cả sân xạ xây nây ca thư tiên tức nâng kì giang kênh trôi tức bình chung tạ ai prae tức nâng chìa nì mất tử rút nây phiếp dốt tê thô đôi nẹ chiêng xâm nóng kê đạ stông tức nông tê dô chăng ai tức nâng chìa nì mất tử rút nây phiếp tê chạy tê chung bán chìa con cháu nâng nông kì nìa sroi tức tức chìa cầm nát sọc bẹp giang tầng ọc nây đạ bọc sọ bọc sroi tức tầm lá ưng chúc chìa ta rìa xây chì vất rà bọc quát hãy đó là cầm tí pí kê hào thà ayu vật tận nạ cam nêu trăng na thân nêu trăng ni môn bờ sóng mà chìm ran bề bờ đất ai quạt sấp mùi tiền bị pru dừng liêng chìm rẽ nâng liêng chìm rẽ mà ngay vừa là nghe có vừa ọt đạch báp đây vừa đạch tắc ai lệ bà ơi chẳng cho người đạch báp to là quạt châu mau sơ ma tiền sân tự tuôn phê rẽ chỉ còn sợ bề thoại luôn bán chỉ còn trái cái ni môn bờ sóng mà ao sơ ma tiền sal hơi chấm ran bẹp bật ở quạt sấp tập quạt bàn sấp tới quạt nâng bàn sực đây sọc chấm ran này dụ ven miền cam pì ấy kỳ lên thưa bà bài pì nâng dương nấc từ đó là dụ vật từ nã của ma đại ca lang máu kỳ tháp bẩm bờ ngay tiết câu nâng trần sấp á bốc nâng phây na do câu nâng từ xua thoại cùng tập bò tháp bẩm bờ ngay tiết câu nâng trần sấp bà chẳng đo sai giang na tha ao từ xua bờ xa mà nã cô đom tới bán bờ bột tha ao ini môn bờ sông chìm ran bờ bờ rắt tới giang hai từ sột môn đó nó đó là mà chìm ran bờ bờ rắt bẩm bờ yếu bẩm bờ ngay ngay thì bẩm bờ bờ bột giang máu ạ mà nu đây về trời cam pia mà do con nâng việc hơi con nâng thoại luôn chỉ con sa bờ ta hỏi có về lên do tới về lên biên biên tới về tục ở ruộng to tiền tới về ta lọc từ mình đó a bậc kê châu chỉ con sa bệ hay anh vừa sao tiệp chieng bệ hầm hiền họ bị lớn khinh bị khọ song chòm rốm a mà nu nứng chia sẻ na ra bao sa đại về sự vốn có ta lọp từ vinh tới con nứng ruo ban này dụ mà rồi mà thấy đâu xa ta ni môn lục mà chìm ran bệ bà rắt nứng chẳng ai ban cày lô mai ở dương còn miền cam pìa chỉ mới khâm mộc dạ pri bây sa cả lại na ấy tới ban dương ni môn phật sóng mà chìm ran bệ bà rắt ha ở cọt sa đạp hay mà giang vinh tiệt nứng cọt nứng cày lô vì miền cam miền pia chỉ môi dương người nói dương nặng ban liêng chỉ mẹ con men đào xa đọc cài lưng đại tế bàn sông khả mà tu hay nó sông khả mà tu khả mà ai chọp cam chọp pia pro con trai khá mày ở sau đây này dê chê tha chân tới cọt con nâng cọt khăn khăn pê y tới cọt khăn máy cọt thư mục của nhớ đạm mày đó là cả làng máu mục của nhớ chân không thôi anh em mới nghĩ thế chôn ca tới trong đôi sờ bộ rồi sau trong đôi sờ bộ khi nào nàng mà ngày khoa khoai tới bị rừng xong lôi tục cài xem phò hay tới đó tới cài khăn pe tới màu bên một số cơ co khăm ai nương bà bà tiệt này à sát ở thom mà chết nương bà bà ta hỏi tới một số cơ co khăm ai màu bon kê pe giúp chàng à phượng pha cái thọt vì ta ôn nương tới khơi tới một số chuang bật khuôn mờm khơi bật cò mờm khơi khơi tới một đẹp thằng ôn máu nó lang bự khuôn khnha tầm rom đằng tham mà nô nương trong khạc tận năng hai bàn thay dương chôn cá thưa một cái nhây cái nhau đã mai ấy khai cả láng một cái nhau bán dương sông khờ mà tu hãy con khá cái lô thọp sầm lọ sầm lăng mai ấy nó mai ấy sẽ đây dành tình tôi khăn quạt sầm lọ quạt ấy thưa mai đã quạt ô anh đang cầm bị ọt bàn này cả láng phần này chết tập viết phần này sẽ lấy đào tới trước mưa tới lạnh đào tới cát mưa tới thấp bông bàn món ngọt tia độ đam thọp ngọt đam mật tê coi vài vòng tóc chim mồi cái sầm lăng mi đó là xí cái tiêu là nó thì trong việc chẳng thà cam pì anh sầm lọ mài thọp sầm lọ mài thì môn màu chẳng hết cơ mồi cam pì này việc vội ấy dưỡng có sông khơ mà tốt pì là ngày hào thì chẳng đạt ấy chôn ca từ tiệt tới do con do trai mà prơ quát luôn ấy nó có prơ đây này vì tôi prơ mài thôi anh chơi prơ mài thôi cho tới cam pì cả láng chỉ khi nhom bằng rơ kì chị bò đi và kì chị cô chị cả bay chị tầm ray xe kì bơi ô hà tê đặt thôn thành nâng hết tô mau bị prà mai prà ở bàn cầm phía cái ao tất cả khăn nóng bàn chị dương phụ bị thi nâng con cháu sầm nàng ấy mai ở nơi rúa dương sông khả mà tô quát bởi quát ọt tô hỏi dương ai rùi luôn á ọt miền chọp cầm phía chọp chị bẹ ấy thế ai tất quát ọt tô hỏi dương tới cầm ai tất cả chị
cô có bay tầm rây xe kì ô à tê kì prơ thôn thôn ấy chăng thờ nê con cháu ban xong khả mà tô chung phù hợp bốc mà đai nâng ai ban ruột âm pi cam piếp xe xe mai ấy của chun po con bà chun po thải cô nói con rô xì miền ban là con ban sóc nâng ban sóc tới tam nâng đai hay ban sắp đập bệ bà rách chùm rơn thoa tầng ốc khá nia tầng con tầng mai bờ sân chì mai ấu miên thoa là ô mê ta chùm phùa con có sở lãnh rộp an mai vinh cua xa nâng sọc sở bay xông bây dạ mà nó có kê ọt biệt biệt này ban khá nông rương bột tử xa xa na tầm nào bì ấu con bì nè ấu nâng có bọc con nâng có bọc đai bọc tầng bì đà cạch bì tớ sạp tập bì giúp tức đếch nâng sở la cho tiền đệ tử đòn mong dạ về đào rô chấm này giả há cứ buộc khmoi tre bay sát về chân rô si pel bồ lục về chọn chập câu nương si vẫn đòi xa khơi như ơi kia nơi khắp bãi kia thả bờ sân dạ ơi nương miền thọ prung về hiền kra crop đần đập lơ ru riêng cai câu nương dạ mình à chập câu nương bán đấy bị pru thọ nương về tận đập câu chùa phái chẳng chọn đằng thà ta ơi nương miền prung về hiền lơ câu nát làng từ lơ thân âm xa lá từ do à chơ cả tổ prôi vệ si nâng rôi ở châu cho mọc cầu rôi châu màu cầu nâng vị chú lụa cắt đá vệ chơi tại chát ơ nâng ảnh nát cốn phải chanh thoa mê ta màu tầm mong chia tay cầu nơi xa ba ơi nà cốn xa ba ơi chia tay xa ba ơi à cốn cắt đá chát xa ba ơi chia tay đó là chẳng cái thả giá ơ kê miền thoa mê ta ca phía cầu thành chẳng chạp cầu bán xa là bọn chạp ơ vinh bởi con nâng mà chết thay à xa ớ chập ớ nâng si đó mong rồi đại cho mong ớ ớ cả đá chết con kia nâng thằng ca lp anh cả đá ớ thay anh sẽ bảo là thay ớ anh sẽ bảo ớ cả đá chết sẽ bảo ớ ta chia ta dạ cái thả ớ con kia miền thò xả lãnh đôi khne ớ có ca phía con có ca phía ớ anh mình át chập kia si bàn tê có ta lọc tư vinh tớ mà nô nâng ruộng miền chỉ vật to tê tớ chẳng là bạn chỉ dây còn lưu chai còn cả đá chai tới còn không xảy thắp bao ôi từ lưu chai còn đá chai còn xảy thắp bao còn lại dạ chạp chai còn xí tạm tất cái thật sẽ bao ý nâng ấy và đó là còn sẽ đạp dù việc lại mà tôi dịp bao ai chai lưu bao tạm đấy nâng dịp bao nâng xảy phóng tạm tất cái ai bao ai sẽ bao ý tử mai ư miền thoa bị xe lưu kru môn ở cùng trong tha bờ sân chỉ câu nâng cao chìm ngư thung ngôn khắp ba rô xìm sau miên ấy là cam là câu ấy ai to mà bị mai bị ở dương mà xong tu mai ấy quạt pro prum rồi tự ao dương chun po thay con rô xìm miên miên á bờ sân chỉ quạt rồi tự ao dương tâm mà ta lóc lưỡi kru môn là công rồi ao thiệt bị pro quạt chỉ prea kru đào prea thế hay dương từ rô prea hay na bờ tự quạt prea công đặt mong sao được mong ngày thầm mong nó đầu chân em miên tập prea nơi ru hay nơi tế bữa prea nâng chui con thảo sóc ao chìm rơn chẳng dương men prea quạt tế phần là bữa thân dân lôi tập quạt rồi tập ao dương tập mà tập lóc bạc cài chân kru muốn là cùng thì nó không ao nào có thua mình trời đây nè hỏi mai ấy nó nhổm bạc cài chẳng bạn chỉ còn chờ nâng nức hơi miệt đa bay đa xong cả ma tô pe nâng bữa quạt ao po thảo sóc chìm rơn này hay dương hai tam chung bánh cái tha hai môn và son thật đời ở cha tha cho dù khai tới chứ khai môn son ở đời khai môn son ở đời nâng ná hai môn ta nó vừa ở đời lầm hao ở đời khá đau và son ta đã đời ở đời phliên chạy máu pi pê nâng á à thì chạy khăn nâng rô phu dây quạt tật đọc à xa mà át mà chung ngục à khá đau khăn nâng có mà át chung ngục mưa quạt đai ở đời pi nâng bệnh dây được lấy khai chỗ cho nam khai chung bánh à khai chung bánh bên đây cái đá là đầu phía ngài châu chân nắm của bông là khách đá gây ná đồ chân này con chai nàn nức khơi mai ở giang hao bì ở đây nâng nâng cái hai môn và xanh ta đặt đứ ai quạt bàn sọc chùm rán quạt nâng ai bò dương sọc ai bò chùm rán bánh thấp bơ mình đăng con mai con ư từ bình rô si của bông là chân nâng tư thua ai mai ở khách đá cái hai tức nơi cho đó là ngay sắp tật khát đã chụp ngọp chụp đã cô ngọp cô với chết thật khát long trong tích miên hẹn trên tích miên hẹn cho từ rồi mưa cừu tê cừu thảo dị ổn đã rẻ cho anh ấy chừng rai ấy xôi ấy rì xây thật lẹ ấy thật lẹ mau bị ấy từ rồi cừu khang không ai miên một cái thật khó mê ba khang mai khó mê ba khang ấy ấy tự dưng mình chả lạc tự tiết à bực khó mê ba khang mai khang ấy chỗ xa từ nhà cao mà tận nào đã mà miền thuộc miền tiền trên mà thân đất cho tôi đặng cô thân nào để nó khỏi dễ sụp bùng mì ba khang mai mì ba khang ơi mà sập sau ấy đó ở khi mà rô xì miền ban có mọi đặng tạm bất mì ba nơi ru hỏi chừng ngồi này còn khá đại người ta
chun mai chun ơi người nè để quạt nó ruộng nè mày ba khang mai bây giờ mai nó quạt khăng á mày ba khang ơi bây giờ là ơi nó quạt bàn phiệp cái đầu cả hai bữa ơi mai ơi cái đầu cả hai con cháu đâm bụi cái đầu cả hai luôn này bàn cái tham mai ơi chỉ bia cùng được nòng tiếc nè nòng mày sốc nè nòng mày chìm ran đòn con đòn cháu ai bữa con cháu mình đặt nia tê mình cà tê kế thưa bon chìm ran bữa chôn chỉ tì pì nắng niệm môn bữa sáng mà chìm ran bia bữa đất quạt có bàn sơn ma tiền sa lo dương có sai chìm nòng quạt lên ai quạt chỉ nhom cháu ở dương thế này nà ha hãy chấm nay chấm ran bổ chân ti bấy kê hai thà nộp bát tiên là cách nộp bát tiên là cắm thưa bon op stop chỉ môi không chỉ vật được bao quát ở luôn nâng miền đây đôi chỉ dương miền ca trái ẩm nào dương miền ca đam bài slo phần rơ phiêu ở phiêu bồi phục và kiện chính han và song sắt tân là bao ao kê do từ phá đam bấy ao chỉ vật kê ruo vì thưa ao chỉ vật dương này ruo vinh sọc kha sự tia ta mê thi vi sọc khang sao à thi kê chật tệ bộ quần na ao xịt cái đây sóc đòn kế xịt cái đây sóc rồi mềm bàn một luôn bờ ao kê rúa dướng bờ bàn ruộng vinh đai đôi dương đào từ khinh kỳ lông tật dương chui sòng tới đó là pe dương miền phây à son miền lông tật rư miền ấy prong sáp chết từ miền kỳ chuối dương khinh kỳ cho co dương chui kỳ bàn rúa thằng ai coi dương miền hạt ấy kỳ chết từ chui chỉ vật dương rúa anh nâng hơi dương rụng đọt cua chỉ vật dương đào dương thưa bon off stop chỉ vật bàn chỉ nhôm nhiệt miền đầm slo bờ bo bờ bia thưa phê sẽ chạy thưa chừng hăng thưa song chạy ẩm nồi sọc bẹp vàng nắng kia ưu thàn nốt bờ tiên là cách nốt bờ tiên là cam đầm bay off stop chỉ vật ở ruộng bàn ven bị côn chỉ ong mà cha chấm ran bị chôn chloi ruồi cháo chloi bận này sẹp bận năng mình đăng chỉ trâu mình đăng chỉ kho bờ trâu do cho bờ kho lục chân chloi lăng vĩnh sạch lơ mà hà thai sông chỉ điệp cả lao say ở yasma nô thai chlạ bị ruộng bọc bài lấy non pe ni con trai pro say đằng ai miệt miệt ta bay ta rồi bao dương chỉ bia ru bảy trăm nơi sập ngày bà câu na cơ rụp bồ chía câu nút bàn sẽ đầy sập sẽ đầy chầm ràng tai bà thưa ai cái đây cả hai câu nó còn mình sập đài chân con trai pro say đằng ai non cạch nằng non ti ni off stop nơi chỉ muối bảy trăm buồn non ti ni tiệt đầm bay chun lục nẹt miền con rồi bao quạt nằng bậc kia đo bao song phong đài hay bạch chay bốn dương đăng tì muối chay bạch bạch chay cương sli pẹ miên cả ai sbong sbai trai chư bò tì pi bần bạc bạch chay cương hộp chọc tèng rô bọc bạch sóng tèng rô bọc nhiệt nhôm ai xe na sà nạ bạch chay cương sà nạ nơi à sài bò kê liên hợp hình sẽ chạy bạch chay cương sàm rạp chìa bà rô hay châm nay bạch chay bốn ấy dương bài chay chư pi sàn than mùi sàn than bạch kênh đo bì khẩu sáng hay mùi sàn than tiết chung đo lụng nẹ miền côn rồi bỏ dưỡng đầy rút nơi sập ngày ni cả nà dương chết bay chay chân tư bôn có xo nâng chùm ra hãy lấy trong xu hà nụ thay chết hà nụ thay bạch chay bốn đầy con chay bỏ sầy bàn bà rút thư khổng tì ni kê tha nè oi bàn nà bạc bạch chay đo bì à nà côn tà chia tới sổ bố à hà phô chún bò rồi phô mì chết khoa hay chấm nay ao chay ra bạch chay to từ một tiếp mình khoa cương sli pẹ ao ai năng tê sầm liệp bằng pẹ có ai na chay màu mấy giờ lớn bàn play tại mặt đòn hay chấm nay say na sơn nặng bạch chay nè na ao say na sơn nặng bạch chay nó to từ một miền phu một cương đầy sai chấm ca nó mình chạy khoa hay chấm nay cái liên hợp hình sẽ chạy bạch chay chỉ nét bò thì bố từ đầu sốc và thiệp là o mình sẽ bố từ đầu chấm ngư thì nên nè ao nè ao bạch chay từng buồn nặng hay chẳng chịu đang bay phải chạy khôn nông này sẽ cái đây tầng ọc nắng nè ca đã ôi văn đập bạc phải chạy cái đây chạy vả rưu có xây na sản nạc cái liên lập hình sẽ chạy tầng bồn nắng nè ta bàn giang nà khá tiết tay à nụ thái xô mà ả rạc tình yết đọc sài y văn chở tập bạch bạch chỉ dạ tia dự cao sọc khăn vân đà tệ ta sma tiền năng sẽ dàm bệ phở vọt tê tạp phẹn bộ câu na ao in được riêng phải chạy buôn bộ câu nâng rồng mềm bàn mà với nhiều bọc buôn buôn nâng cột mộc nghĩa ta à riêng sỉa pẹ cột mộc cột mạ cột chạ cột chốt tiền là phải tiền nền nẹt miền riêng sỉa pẹ sọt tài thay miền tùng hưu bông tây ở lịch xong xuân xài đầy xài luôn mình to lao à khao à li po lao lan sọc cặp hiệp là o chân nam sầm ba âm pe cai rồi từ tua tiền che từ miền che từ ban cả cả viên cung từ rụp chom lôm po sờ bò cái còn là o sờ sát đời xa cái ban ao chạy và rạ phải chạy bên là ba tập phải chạy đam pui cái lan bò đi phu cái lan hộp chọc mình qua bài tập nung chấm này trai sát prom tiếng kim men cầm lăng khăng
co sang ti sena sena phải chay rồi mẹ nhảy kê nâng ban tia thông tần nông khắp bố rồi chùm nôn chôn prai chê tại vì châu lạc miên chân chân nhanh tình dục cực từng thằng ngày kì liên là phía sĩ chạy phải chay nôm ai kê chê tại ban sau cặp hiệp là ô mân miên chùm ngư mân miên là biết biệt biển mà giang đây vì lưu nâng từ tiết nó phải chay bốn tùm nốc bùm rong đòn mai bây giờ ta chùm này rồi liên thuốc bôn phải chay bốn chùm mai mùi ai rì khuyên kì màu sơ bài na bạn đã bàn con trai khá rây kia máu và khó nó con trai khá mai ô phì mốc phong mai ô phì khói ở tiên màu trong màu khơi con kia cái tầm rong chua kia châu vẹ bà kênh chừng hành và xong vẹ về đai tầm rong chua kia bà kênh châu chun ấy mai kê khá hằng côi tập này tập sở báo thế mấy bạn chị chung sở nó sở nào ấy thà sở nó sở nào con kia mấy cụ sở kia là ô mà lấy con à nhói thì thôi bọn hai mùi bạch mùi hai mùi bạch mùi bạ rô đôi chạp cái đàm đại chừng ê trẻ tân nè nhôm nhiệt bột thầm bò ra sạch con cháu chìa thả thư bôn bà cháy buôn chùn máy bà giá tạ bôn hào chóp à cha về sang khá xạ tì mẹ à ai vạt đặc mò bà man nâng với tư vọt ô là ngà tục tục tên nơi vọt ô hà lý mai ọt à đai ngà tình mà đạn nơi cà lạp tê mang quên ai là dì mộng nè à lọ phùi nè à kìa hà xạ sạch tôn tiền vì sao tạ là bò lọ lọ sẽ tự sai lắng xong cả xã tì mẹ à cha chùi lược đã tục tục vô từ vọt ở lý mai ở ra đai l bà nạ bọn hồi tầm ngay bí kì tư vinh bạch ở mẹ nơi tại anh cho tự sọc đồn sọc một khla tùm ôm bàn cả lạc thông nâng dù mà ngút về tình yêu ngày môn kì sợi tất anh ta tự lược bọc sọc à lời sọc bàn cả lạc thông nghe lực ơi bà bà lần nghe thật lẹ cho nó mất tê tư câu nà trong bàn phùi mối à lọ xây đi mẹ phải chạy buôn ngày môn ở rộp liên tia xây tia rồi nè về chẳng ngày muốn phải chạy bốn lục ở rồi chẳng bàn cái thà bây giờ tập kết tập bia nơi vót lịch bia nơi tia tập lịch bia nơi tia dập đai chẳng dưỡng thua phải chạy bốn nâng lây mất chừng hành bên là bạt mày ư sport khao à nâng chỉ chạy và ra phải chạy với mày ư ai kêu sơn na sơn nạ đề bốn nâng chỉ kêu sơn na sơn nạ là bao mày ư ai kêu lên là phải thì chạy thân nam sầm rạp cọt dây sơn na sơn nạ những cái thân na chạy vì phố miền dây khá năng bà bạc đáy nó còn cháu tình khâu ai thamay mong bồm xe liệu bọc kê đấy à bọc quạt chá năng quạt mình nghị bọc cháu lê à còn cháu chun cơ ma thamay yêu tập bọt tục chun khâu ai thamay yêu tập bọt tục sở rong thamay bọt tục ở thằng ngon lắm bởi quạt bờ ta cả cháu ta đáy xong bây tập sắp bay chương tình à thamay mong quạt một bẹ phong bẹ ta cả cháu hạt đáy lắm đạch xe mà khang hay chôn cả nạc phong y phong sky bòm lẹ phà man đông nơi ta tam rô khư châu ruông bón lược dù ai thoát khá bà kì ai nhưng mà đã bị cười khá nóng lạch bạc hay à thầm mây kì tinh áo ớt ấy chôn ca ta tục tục tỏa là đó ngay chôn mà chú kì dô khá ai đã bị lừa áo của mình này chẳng bán kì ta nào chạy gọt ăn đặt dây dây rồi gọt màu khơi dây xâm ràn bụt cả cha không ai nghiêng sao ta sẽ cao tiết hay chẳng chạy kì ta nhờ bụt thầm mây dù mà chôn dây dây nâng áo bò chạy gầy hô tiệm ngã chạy anh con bình á ứ mưa dây chôn lùi rồi khai là mưa chạy lên score bạn đã ai po cháu đã hỏi lược à phục đứng phải anh chị ăn tục miền ấy nhiều mà cháu vì lo mưa ngọt à nhá ai tầm mạng nâng khuyên bạn bọn này thế dưỡng bởi quạt ọt bờ bỏ dương sau hình chẳng là lấy quạt từ vọt bạc thấy dưỡng vô riêng cho mấy quạt tầm hông đồ à cái cha nó đọt cháu nó cái cha ai không ai nghính và màn khai em đã khoa tật mà đoàn phóng chẳng hãy dưỡng đọt cháu lại xa riêng cho mà cả nát cả nông cái cha nó có dưỡng đọt cháu lại đã thơm ấy con ai xa mà cả play đó miền thâu phá ca mùi tiết mưa tớ xa lưng coi vậy nhầm ơi chỉ mới dây màu bị vọt khinh cái lạnh quạt sát đừng quạt sờ bài phần na nó xếp từ dây màu bị vọt nhiều mỏi từ lẹ chan sạ pru ốc cụt mang cho dùng coi dùng hàm này pì ngay thế à mấy coi dùng khả năng mà đây dây riệp rộp đơm đó chạy anh đăng đấy mai chạy anh chun và man chạy anh chun và man mà bên đây khôn ông đang tưởng oh khmien mà riêng cho tam khluôn tê hay bây chạy anh như ta đốt oh hay dây thường khâm say tiết à lâu nè miền này tiết oh hả linh hai xong và man chín năm ta hơi ở lâu miền say tiết oh hai như ta đốt oh ban đây thường khâm nè vì của bà chẳng đại na chẳng bây giờ bây giờ anh được bỏ cha xuôi nom con ở chỗ ba tầm xuôi lưng à cả ma con đang khơi chi cả mong sai tới khơi lôi mà rồi đây ta còn bậc cai na miền dây khá à nước đê thân này một chè riêng thôn nó còn mua lôi sọc ban cả đam mà mơn mà khang tiết rồi còn bậc cai lẹ bậc cai liếm á chào phật này chụp bạch co dòm nghe ó đấy nơi tam chi ái của miền mà mơn tiết rồi
Cót ở đây thăm luôn cót á, bà nó bị cháu tia tình cái rếm lẽ ạ chết ấy, thì đọc chân như mong côi bụt bà lia tình cái rếm mà cháu bàn. Chẳng bàn thả con cháu tùm nốc bùm rong đào mai ư ní, rồi tù tùa tiên miền bàn cà cà viên cung tì chạy tì chùm. Rồi ngay nhôm ọt đắng ấy, cắt cắt tì nhu, bà cháy buôn dương thua miền pi sinh thán, bà sân dì dương thua chì môi bà sóng, an thì sóng, ta bà cháy buôn này. Bà nó đó là bêu dương thua chì môi mai ư, à nâng bàn an thì sóng. Nâng tiền bà cháy buôn phong tiền cắt tì nhu phong. Cắt tì nhu, an thì sóng cắt tì nhu nơi liê khí niên nâng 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 nhôm. Hà nhôm chạm mơ, đó là con cháy kì thua bọn chân tấu. Tì vật đá thay xa cà phía con cháy nâng rô tù tù tiến chê tà miền bán cà cà viên cung tì chạy thị chung rô hô tò tấu à chá trà riêp chóm khinh kì thua anh chê kì thua anh bì chuán. Kì nòm khí nê dò là bò nâng kì ôi à chá nâng đặc nòm ai con cháy nâng nòm khí nê thua anh cung chun mai. À dò mà chun mai chun ư tới kì thua anh cung chun mai chun ư tầng ngó. À rà bò nâng kì tao chì rà bò mai rà bò ư chẳng con cháy kì thua chì mùi bệt kì. Đó là khai từ chiếc bóng mai hay con cháu lên miền cầm mà sức bóng anh ấy anh ấy chú mua hạ bóng anh ấy chú mua hạ bóng ấy lên nhỉ. Bóng mai là ngon. Đó là việc rồi à cha thế này nôm ạ. Nhu nhung mình tới gì. Tụt phá rưu có đạo vót à. Tụt phá rưu có thương bọn to thế à. Cứ cho nhầm đạo vót. Đạo vót nà. Đạo vót anh có bàn. Ủa mà nhưng đạo vót này mùi vót nụ mùi. À bờ chẳng. Dây có đạo vót ấy. Còn cháu chui chôn lực bà kênh. Chùn có đã đạo từ vót đi mùi vót nụ mùi. Chẳng dừng chôn bà kênh lực khói lên bỏ dương. Dừng chui bà kênh bỏ mà hay ta. À thật năng khi thả bàn bọn bị tỏng. Bàn mà tỏng con cháu thua chì mùi bệ. Ai bệ dương ấy thua chì mùi bà xong. Hãy bởi con cháu nơi tôi bởi cách, anh đi mết bọc nhau mới nà, anh đi mết chú mục nhau mới, anh đi chú mục nhau mà rùa rùa bệnh nâng nơi bởi cách, bởi năng thế nơi tôi bỏ dường ngã đáy, ở toàn chung tương mai. Chẳng ban dường chung tương mai, ở cái thạp bọn cách thì nhú tọp xa nông xong cùn. Bởi con thì chung bài chung tập chung nông chùm nay, bởi nét kì hãy thả tọp cùn mình toàn xong cùn thế. Bởi con cháu trong xong cùn to tệ, dường thua ở con miền sử thi, miền sân, miền chạc kẹ, miền bà nhá, đôi bởi bút trông trạc xâm đầy. Thầy vô chạc khao phì kì vi mê ta bệ ta rao ạ sở thê sàm bà tiên cho sàm mà ta bê tí nì viê xê tí bà tạch thá bê tí. Mà nêu bì khóc tương lai. Mê ta bây đà na bùm toàn miên sở thê con cháu đắc nô mở miên sở thê bùm toàn miên sàl đắc nô mở miên sàl bùm toàn miên chạc kẹ đắc nô mở miên chạc kẹ bùm toàn miên bà nhá đắc nô mở miên bà nhá tới con nâng chú mô thà xòm cơm. Hãy nhanh con ở miền sửa thiê xây lẹ chạy kẹo bà nhá nhanh là biết mất nhóm xong con nâng. Chẳng chỉ nằm ở chỗ bác nhóm nó còn là phải chọc bài chun tập nôm chùm nấy nâng toàn xong con nê, nâng trăm tọp con nê. Hãy cho đó là xong thua mất. Xong thì tha to là thua con miền sửa thiê, miền sắl, miền bà nhá, miền chạy kẹo, anh là lâu thua mất. Nì môn và xong mà xong đánh thua tế sá nà, chưa nhà cha mà bần dù là thua à, rô cả xe đô sửa phơ thua mà ôi con sát áp con riêng con mứ. Ở quạt miền sửa thiên nâng miền bà nhà. Ở cho người quạt miền xa là thương mạch. Ngày xa là đam xa lo riêng chôm chung. Ở quạt từ vọt xa mà tiền xa là. Ở quạt chạc tìm cát từ vô và xong mà. Ở xa là đó nâng có tập ban. Nâng nhàng quạt ở miền xa là. Nhàng quạt ở miền chạc kẹt trong ná. Trong côn chạc nâng nôm khí nê. Chun ni chun nô tớ ta quạt ban là bỏ chả. Quạt chạy lẹ bong thua chi tiến nâng chạc kẹt. Hãy bởi cho người con miền bà nhá có ai sẽ đạp thua tế sản ai có chế phụ cha đà nà tổ rô bốn côn khắc đất mẹ đất âu tơ thua bị bà sản nà riêng căm mà than riêng ấy vọt nà. Rồi hốt đó là côn khắc dô mẹ tơ thua đồn chi buồn nơi vọt nì vọt nụ tiết. Anh đang có căn đặt đào phá lâu chứ đâu chỉ môi nâng của Phật tử sản nà. Nê hai cứ chỉ ca bởi bây thay lại thay là nà. Côn cháu nà tùm nục bầm rong chấn nhôm ọt đắng rò ngay tì và đá nhôm tơ nà mà nà kì thua anh cùng dưỡng à. Vậy bị phá ân riêng chân tầm náu thua anh cung, riêng chân tầm náu thua anh cung sạp tay. Nhiều ta lấy tê và bọt cho ngọt xua thả. Phá ân ai cho phá ân thua anh cung là nà kê nông. Thua anh cung tươi cao anh cục tư nâng thua anh cung là nà. Phá ân thà nà nà đăng cung miệt đa bây đa cao khai tờ cô riêng chứ bọn chê hình châm mai hình châm ấu thua anh cung là nông. Hết đó là phá ân á. Chỉ sẽ đạch tê và đá thua anh cung dương bì lơ máu rừng ấy tê và đá tội tạch mình thua anh cung tam. Tê và đá nơi than su có thua anh cung tam, tê và đá nơi sọc mà nó có thua anh cung tam. Chẳng ná, nẹ nà miên thoa cát tình nhu thuốc bôn tùm nốc bùm rong đoàn miệt đá bây đá nơi chìa mà hà xe nai và cài bùm phót nà nhóm khlăng chiên phẹt xài cơ thà và xài dọn tiết tư ná có tê và đá thay xa đá. Xong bây sẽ đạch tê và đá có thua anh cung hơi rừng ấy mình sọc chìm ràn ná.
từ tì chết tì ngay sọc cài sạp bài chết ất miên tục sọc rồi bị bắt cho bị phẹt sẵn bắt thân thiên miên chân án nạc cất sạp dù sạ là bay rung lương kê sạ lanh kê chô chết kê à nát kê à sâu kê lư kê tùm căng kê tùm lang dù kê tùm lang sạ chụp tên nâng prea phật tê tên nâng thoa chụp tên nè nó chụp tà sọc bà rốt đau xa à này xong dương miên thoa cắt tình yêu nâng hành dì bì mẹng cô dương trong ruộng nơi khổng cồng cổ xa miên dù phè mẹng cô là mình trong áp của mẹng cô lê ấy bởi tha áp của mẹng cô tích lụt tọa khnên chèn cho bà đây miên này nọc bà bôn miên này nè mình tục chật khnê chú lụt làng cái đây cái đâm bà đăng bà đo tà la ca lạch cát con chàng bạc bạc khnê chạy con chạy kê hãy vì lên sọc ai hãy dương ọt trong chấm dương trong hồi sóc sở bay là ông là ơn nâng khi là hốt tận năng ấy bà lấy cái thật sốp hẹo mẹng cổ lỡ cho mẹng cổ nâng bàn bì nà mau tê và đá xoay nhờ rô ọt đọc bì chân nam rô mình khơi nhìn bàn bà bột xâm đầy bà bà rô khơi mẹng cổ miền xàm sở bầm bay bà cá nơi khôn ông nông miền bịa môi tha miền ta bể tóc ọ bạc thà năng ê ta mẹng kẹ là một tầm mắng nên na tụm nốt bầm rong chín trăm mai chín trăm ư nướng chúa mua thay chỉ miệng cô đo đom nò nhiều người cái này chỉ hạt nò mới cầm cua sa cá miệng cô lại ta ở nên na thưa ai mai ư dùng tập này tập sờ báo tiêm khuôn chạm dùng mày hao tới chỉ mới đo làm miệng cốn cùng một con thôi tập này đôi tập kia năng ai ở bên na thưa ai mai ư ban sọc cay sờ bài chết đo là dương miệng cốn dương chặt tới cồn dương cái thưa ai sọc cay sờ bài chết đôi tập kia chẳng đài bàn tay miệng bịa mùi bị giặt tay không para mà đong nữa kể thả con chàng miền thọ cắt tình yêu nâng cắt tình yêu ta theo mà muôn liêng cắt tình yêu ta và thế là ta cắt tình yêu ta gia sanh gia sa và quan nhân chỉ vật chết cắt tình yêu chỉ rước cô lên im bơ lỡ bon của so thằng ngó cắt tình yêu chỉ vật thiên này ba là mây thọ thằng ngó cắt tình yêu chỉ hẹn nó mới sầm rạch sầm bát sọp giang cắt tình yêu miền hót bon là tây của miền rung rương đi chìm rát cắt miền cô mà ha sanh và cài cùng phật men có phần để bây giờ mà giang con ông para cái than chạy về nhá con bọc sầy na miền trọc thôn thiên hơi khuôn mình ban trên châm rẻ xa miệt đà bầy đá đài chạc chờ rí hẹt nụ tự chí nó mòi vì nì tự vinh như chè bà dưng mình kịch mình cú đo mai ở miền trọc và bàn na có đói tì bằng phát công tới vì nì hành hào tự vinh hơi nhôm chỉ nằm mơ khôn ông sọc nông thu mơ nà na miền lôi thu bôn cả ta nhu chun mai chun ơ kê thu rô chân nắm của mình chè ọc lùi của mình khó này ai tên mà rẻ miền mô tiên hãy nhận đa rì thăm mình đa thôi bọn chùn mai chùn ở sao cô bực miên miên lơ kê bà màn đấy tại bà màn chân nằm tiếp lập từ bên tư từ luôn là tê à là bọn miên bà màn tục chào là tầng ổn nâng anh nâng cao máu đầy từ tê đó là từ bên cô từ tê đôi từ kia đấy không miên do ấy từ bàn tê miên tâm bư là o tê đa bọn xo tục ở dương xa lập từ mến bàn tay bư là o nơi ruột rước đôi vì xa khả nà thạc bân là cả sẽ thay nơi tôi là sọc thằng ấy ai mà nô sập chieng pi phòn chăn nam ấy phần là kê chmu nơi tập ruộng nơi tập lập bay đời xa thương phơi là o giang nam mình con chàng na ban tập nộp bầm rong miệt đá bay đá chiêm phơi bòn phơi côn phơi và sol dương ban con và con là o chụp tận nâng prea và tia tận nâng nẹt thoa chụp tận nẹt là o chụp tận sọc bờ ban cát mà chiêm nô lên quạ lên quan lên quang lên long lên co miên bảy nhà thà bờ thi miên trọc sầm bắt rung rương kia sờ lan kia châu chết đau xa an thì xong để dương miền thoa cát tận nhung ni phong đài bệnh côn chìa ông mà cha khá nhóm cả nà chá lao bà nét bà khóa chùi bằng bênh oi cổ bông nhót ai nà nòi phóng hai bà dân dì lướt cắt chạp chanh bênh phóng xong chì điệp xà thu mần lơ đi à lụ thai hay có mần khóa đài sát tay chì bà thò lò xâm rạp nhiệt nhôm dô chìa cà tế cổ rụ bà tế bạc dô ức bà nì xài riêng luôn à lợi dương đăng ai à tì bôl nây ca tăng côn lấy khnông tì ni miên tăng cha maha bang school tiết anu thai hãy kết tha cha maha bang school lớp ban bon trào na lấy phơi khnông tì ni hết nè ta miên này sẽ cái đây giang na ban bon trào mẹ nè anu thai so mà đặt ni cha maha bang school cha nâng kỳ pre thật tiền vô đôi chia bị khâu xong tiền vô sùng put sùng bay trai chỉ po cha chia bị sa đám pre thật tiền vô cha mùi tiết chứ kệ đi gia sắp kê prê tha tiền dược hói mùi tiết kê prê tha chìa viên đôi kê chạ sala kê chạ kha bạp à nâng chạ đai chìa viên tay chì chùm rịa cha mùi tiết chì niếm đôi chì bà đạp cô trô kê hào chạ đai lạc hòn chanh một chút kê hào chạ đai ai cha mùi tiết chìa bê sa bà lấy rìa kê tì canh dân năng chăn bê tê ê tê na tê chì chạ cao thì ta chạ đáy cứ ca sống cót nơi kể lẽ ôi vì trụt trùm tư mà kìa lục hai thầy chạ đáy. Ấy cho dương chạ này mà tự bình.
miền này thả con cháu trong song con miệt đá bay đá dừng hai tài cha mà hạ bằng school miền sáu bóng miền sáu bay miền trai miền chỉ po hai cô bẩm non môi tiếp nơi con non bon cha nâng cứ miền sâu từ sa nó po ba cái miền sâu từ sa đa api thom đang bẩm pel cầm pi chỉ cách song con đo miệt đá cái bị pru bẩm pốt tăng cao bảo ông từ song con bẩm miệt đá tới sầm đai nhà api thom ao bẩm miệt đá sa đạp hay đó là con trai nấy trong song con mà đài đá dương từ sâu đa bị thò mày quạt sa đáp về đó là dương mình chết bán niệm môn và sống mà sâu đa bị thò mày quạt sa đáp mình chẳng đài chẳng tới là nâng dương sa đáp đời của rốt nâng bàn bòn bằng ngọc khỉ ri ai tâm niệm tâm lọp này ca thuốc bòn cha đang bay rụng lua rụng liêng này cam pia đang bay bàn sầm xong này bòn của son bàn niệm môn và sống mà cha bị pru và sống bị đám lô căn thật đông ngay chẳng tới lô mình nghe bàn rụt bọt đã băng sô đòi bẩn nật thế ban sư cô là liệp phe bờ sân dừa bọ kì lẹ chao kì đạ chao nâng lục ban từ cha vô rập bọ nâng vô từ prá dương kì bậc kinh tham ấy cái lục mình nghe vô mà lo hái ban chi kì từng lọp vô rập bọ là o nâng từ đạ chao cái liệp cái lọp từ này từ nọ tới bật bằng lập chư cro tới tam để dạng niên tề về thì đá nên nom à thui môn kế ban lục từ cha tu vô rập bọ từng nâng à nâng từ tam lùm nom từ song nè từ đông bị đam mà lo hai con ông cách bon cha cái đấy bon chim ran phải chôn cái đấy việc sắp tự đang chim phu miền đa bay đa từng học nhưng gần nay chim nam mới miền tràn bon cát thì nhú có đang bay mai ở bon chan sọ cờ ri sâu có đang bay mai ở bon chim ran phải chôn có đang bay mai ở bon chi về tiến có đang bay mai ở bon cha mà hà bằng school có đang bay mai ở chẳng thể của con chị ông mà cha nâng ban từ tua là để xong Romeo rất tận nặng, sam pan nào bo để bo đôi cương rất tận nặng, miệt bị cay con vì tu sô ra can mà hăng sắc sam pan nào bo để bo đôi cô có bay tầm ray say hạt tê sợi lây mình qua mình cả la yên yun yên chấm ni chi ăn kẹt pan chăng kẹt sam mà na cả tăng bo để bo đôi à vẽ gì vẽ từng o cao lang lên quạ lên quan lên quang lên thong lên co play play kê sma lên ta tới thắp bông phun đầy điên tê lá chơi ở đây cứ tha dừng cao lang trăm trâu trong lõ hai miền sẽ tệ miền bảy nhà phứ thà bo để bố đào trộm sầm bát mình qua mình cả la ban lang du lang sa chỉ sai thay cả hấp ở đây từng ngon nít có chỉ anh ấy sống bon cha để miền cha tục mộc nông sơn tra cầm pi đầy ca của miền tràn đai và con chỉ ông mà cha anh lòng tam pin về lý có chia lao ban và nét sông chìm sa thu chìa ban lục thai ban bon có sa tràn là say từ nông tắc chất robot con chạy pro say nông phong đai ជ្រះថ្លាខ្លាំងបានប៉ុនច្រើនបើមិនសូវជ្រះថ្លាក៏ប៉ុនបានតាមខណៈចិត្តរបស់ខ្លួនឥឡូវមានទាំងគម្រប់ខួប 35 ឆ្នាំដើម្បីឧទ្ទិសកុសលទៅនឹងហើយដើម្បីបាននៅប៉ុនកុសលនឹងទៅដល់បុព្វការីជនរបស់គាត់មានជីតាជនអៀជាដើមនោះអនុថាតើត្រូវធ្វើរបៀបណាខ្លះដែរអនុថាសូមរតនីរវល់យ៉ាងណាក៏កុំឲ្យរំលងអាកន្លែងបីនោះដែរទី1គឺម្ចាស់ទៀនចូលប្រគេនទី2គឺម្ចាស់ទៀនម្ចាស់ប៉ុននឹងអ្នកឧទ្ទិសខ្លួនឯងទី3នឹងអ្នកស្លាប់នឹងមកទទួល ហើយបើវាអត់ទឹះវាប្រគេនហៅកូនមួយបាត់កូនមួយអាចារ្យខ្លាចលើសម៉ោងទៅប្រគេនជំនួសជំនួសឲ្យទៅអានឹងចំណាយលុយអស់រាប់លាននឹងស្រួលស្រួលឆ្ងាញ់តែមាត់យើងអ្នកនៅរស់ទេអ្នកស្លាប់អត់បានទទួលទេអញ្ចឹងយើងមានភ្ញៀវកិត្តិយសលវលប្រពន្ធណាក៏យើងសុំគេអវៈឧទ្ទិសអវៈប្រគេននឹងប្រហែលជាដល់ឬ5ដប់នាទីសុំគេមកមកផ្លែតអាចារ្យប្រកាសហៅហើយក៏អញ្ជើញមក ហើយភ្ញៀវនឹងចឹងដែរបើសិនជាយើងមកបន់គេឲ្យគេបានបន់ជួយដេញប្រថែមម្ដងទៅហ្នឹងណាអញ្ញាចាហៅទៅទៅចុះកុំយកចិត្តទុកដាក់នឹងខ្ញុំខ្លាំងពេកអញ្ចឹងទៅយើងមកបន់គេឲ្យគ្នាបានបន់ផងកុំឲ្យអស់រាប់លានហើយក៏ពុបបន់កូនចៅម្ចាស់ទៀនមុននឹងឧទ្ទិសទៅបានឆ្លងកាត់ធម៌ 4 យ៉ាងទី 1 ទេសុចរិតតាធ្វើកាយវិចារចិត្តឲ្យស្អាតបរិសុទ្ធងូតទឹកស្លៀកពាក់ឲ្យស្អាតមកកុំឲ្យមកមុខកវិញកវាមសិតទឹកជុំខ្លាចការជាក្តាមអញ្ចឹងណា
kê khom về nâng kê ao con trang mà chạc tiền nâng nẹ tha tam hay kê ao mà tiền sân lâng kê ao con trang mà chạc tiền nâng nẹ tha tam hay đó là con trang nâng coi tật thầm mong chứ bạn phải giáo dây tử bởi dây ta còn miền sân hay nâng chẳng kê ao con trang nâng sở mà tiền tam con trang khá có tha sở mà tiền ấy anh con ngồi dục nâng đạch sân ở bên nhà anh cầm mong kết tục ấy viêm toàn đạt tê pro dương sở mà tiền sân hay dương ở toàn chanh tầng ná dương nâng coi nâng ta đồ chứ nè sân là ban mà mau rư pi mau vì còn bao chiếng ọt xó nè nè sạp từ pi nè nè mùi ọt sân xó hay nè mùi miền sân mà mau pi mau ai nè mà mau pi mau nâng ban mà ca chiếng mà nụ mà ca chì tê và đào với nhờ anh nè ọt sân chùi ọt ban nè men dô tha anh mà toàn sở ma tiên sân nóm đạch từ rực tạ bạp ọt tê nhồm ban mà mau anh thì xong mà mau chẳng đài chẳng ban môn đừng về nâng cái ao sở ma tiên sân lại bởi con trai mình sở ma tiên sân lại à cha ơi con bạch dù ấy bởi kênh chăn nó ngon đấy nâng vừa trai rương tư đáy trai ơi con trai nâng sở ma tiên sân sân ban ban bon pinh tại ơi mẹ ơi tu bây mà ban căn sân có dương căn ban mà phlet môn nâng bởi kênh nâng này tí bi phát bi sở ma tiên sân hơi nâng anh cứ tha dương ban về ấy cái về nâng cái tha mấy cái tay mà lấy mà cái lẹ nâng đam bay ấy đam bay con trai nè mà cha tiên nâng tha tam cứ ở tư hơi nâng dân vợ che ở tư hãy đời trên này hai ban cái tay mà lấy mà miền ở tư đòn miệt đa bay đa nhiệt thì ca tiếng cùng phần sơn đan cái tha ở dân tha tam ở đó là men tên mưa thế khởi từ dây ta chỉ phải nhiều nâng mò bina phong tha tam ri ai con trai chấm nứt khởi bina tha tam phong coi từ thằng mắng rồi coi mình bằng sốt từ thiết nâng liệt bẹp bẹp na bẩm bạ coi bẩm bạ ấy xua ta cha mấy hao nữa nhưng mà nhập chân hao nữa ban này nữa hao từ rom từ mau mau hay prom từ chân từ bên nhà chân hay ở từng thoa ti buồn nâng cứ dương ban bậc khen thoa ti mua dương thôi chất ấy sát thoa ti pi tăng chất nâng đòn miệt đa bầy đa để sập tư thoa ti bầy nâng ấy cứ dương nâng ấy ban do cường bồ đề kha mau thoa ti buồn dương bậc khen toàn là cho lòng cắt và nâng ban ở từ từ ban hay bây giờ ở toàn chôn bậc kinh ở toàn ấy mình đang ở từ xây tới chẳng hạn toàn đã lôi chôn viên phong ở kịp bạc rồi là này mình bán bây giờ toàn đã thấy phong đôi chân này hào ấy ban chỉ kể ở con trai đang chôn bậc kinh toàn là từ toàn tới ban này cho bữa sân trên này sập nông mình đăng ban này cha chân nhọn ra cùng tiệt ha sốt giang canh nhị mình nia dìa tê và ta tê via con thua này về tự dung ở từ hàng piêu niêu đo tê và ta để miên ba rồi mây xạ sật miên đất nâng ở chuối non tầm năng nâng tập rạc đo đồn ta mà con chật chai sao hia tia y bê cơ con sao âm xâm khám hòt môn khám hòt rồi mà rồi chuồn mà bọn chua mà bọn tầm ruột ta tốt dì tốt ta lia dì lia ở nôm khí mà tự tuôn có sao phát bọn nâng tức tê và ta nâng nôm tầm năng nâng tập rạc bàn đôi khí ấy chẳng sợ sẽ cái đấy cho người ban đó mẹ đó là ấy có mọi rùm lô ngập bay dùm nội nâng cư mà chạc bốn là vô lập bánh nát liệt một lét chô bởi kê này bà tỏ đá dụt tức luôn anh sập siêu tư sọ dây nà tà nà chú mô ích sập siêu luôn anh tư hãy tí bấy ban nẹ sạ lập nâng màu tử tu lấy bởi nẹ sạ lập nâng màu tử tu lấy ban là cha nâng sốt bởi chùm tức bà đàm tam tê và đá bà con mà chạc xông chìa sa thụ đôi chân này công vật chân thọ đại ông nhom cana tham phiệp tăng pi ông ban sầm đại mô âm pi tôi ông mình chung thông mờ mình khơi phum rồi bỏ sập bờ rồi chấm ran bạch chun bạch chay buôn cha maha bang school nâng khuôn cùng rốt sam sập pram chnam đôi chỉ chọc sập group ở hơi bốn cơ sở đại cao âm pi không tì ni bay chay chỉ pi này một này ở tư cơ sở đo chỉ ta cứ ba sợ chân yê rom tang pop pa ka rai chun dai chai than tau krup chumnon anumotania yok chumnai bon kosal ampi nyom mechas tien samai bon rom tang pop pa ka rai chun robas pakun mechas ning yet nyom put borasat ko som ban chumnai bon kosal knong ti nih dai ning mot phnai tiet chun dol neak matai robas nyom mechas tien samai bon kư nyom upasika ie kamli dai mien chunamie yu 69 chien chol 70 chnam ko som oy mien sokkhap kan tae lo pasa miền cầm lam mò muôn bảy nhà chli vây vừa đầm na tới ti chật ngay dục ngay giang ná bạc cóp đau sự vật tập hiệp ai con trai pro say bạc con mà cha nhiệt nhôm bột bò ra sát tầng o đại chơi mà chơi rùm chơi khoa khoai không cam bị thị bọn ní bát na po na sầm bát na có sâu mọi ban sầm rạch đôi chật bầm non phong bát na ca thay sầm đầy thọ tì sna po cha vi sai chân niệm một phần này có sôm lia lên tầm này mà hà thai à nụ thái sau nó mất bánh chóp trong tay bần này anh ê vang
ញោមស្រេងសៀវជូនៅព្រែកហូចំនួន10ដុល្លារ
nhôm dê chấm nuôn mùi mơn riêng xây khiêng chấm nuôn 20 đô la lúc cây ưu sơ văn nâng nẹ xây chăn sẽ ta nâng rốt áp lệch lộp tam rồi dễ nhôm bà sẽ cắt ôi chất đá mà đó còn lệch mà phải bay bàn châu chấm nuôn mùi rôi đô la bà sẽ cắt tăng kim côi chấm nuôn mùi rôi tam đô la cư xì mong mùi tàu bà sẽ cắt kẹp xong bàn châu chấm nuôn mùi rôi đô la tiệt hay nâng mùi mơn riêng tiệt bà sẽ cắt thông sơ rốn chấm nuôn mùi rôi đô la châu mì mà sân mạnh nhà tam internet tam thế này kia ông ba sĩ ca bóc lăng ấy nó có thể phá răng chung luôn 100 đô la bóc tam bây giờ ông ba sĩ ca bóc lăng hiền ông ba sĩ ca kim gai nó có thể phá răng cứ chung luôn 20 đô la nâng mươi mơn riêng cứ xin mong cả lạc tàu ông ba sĩ ca căng mùi nó có đo kháng sọc 11 chung luôn 100 đô la ông ba sĩ ca chung xe rin ninh nóng ở các bọn khu bây chân nằm ở bọn lục ấy Yani cho chúng nó mập hay mơ riêng. Chúng này Phật Bồ Tát đã ban cho vì Phật Tây Sri Lanka mơ cứ Phật Bồ Tát tham ái từ thôi bồn nơi tin lúc hỏi ban đăng thầm nắng có ban cho vì Phật Tây Sri Lanka mơ miên Upasika Rót mơ ní chúng nó mơ rối đọc đô la Upasika xaom su ban rết chúng nó pram đô la Chăn phí rôn nâng ôn thầy chúng nó đọc đô la Upasika va ban ní nâng Upasok prạp bách Upasika mông xin nát chúng nó mơ rối pram đô la Upasika ốc tha sốc can chúng nó pram mơ riêng ឧបាសិកាសុខស្អាមចំនួន15ដុល្លារឧបាសិកាអ៊ំខលគីមចំនួន10ដុល្លារឧបាសិកាច័ន្ទស៊ីណាចំនួន5ដុល្លារឧបាសិកាឈុំគុណារីចំនួន2ដុល្លារឧបាសិកាអ៊ំវ៉ាន់ចំនួន5ដុល្លារឧបាសិកានៅផាចំនួន5ដុល្លារហើយប្រគុណជាអង្គម្ចាស់ពុទ្ធរាហុលបានមកពីប្រទេសត្រីលង្កាមកដល់ទីនេះដែរពុទ្ធម្ចាស់ចូលចំនួន 100,000 រៀលដែរត្រប់ទឹកប្រាក់ដែលបានចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីនេះមានចំនួន3187ដុល្លារនិង645,000រៀលខ្ញុំបករណាអាត្មាភាពតំណាងប្រសងអាចារ្យគណៈកម្មការវត្តស្នោតកំពង់រស្័យស្រុកពោរៀងខេត្តរីវែងនិងជាតំណាងឲ្យគណៈកម្មការកសាងឧបដ្ឋានសាលានិសុំសំដែងថ្លែងនៅកតញ្ញុតាធរដ៏ជ្រាលជ្រៅដល់ប្រគុណជាអង្គម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គនិងញោមញាតពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ទាំងក្នុងប្រទេសទាំងក្រៅប្រទេសដែលបានជួយឧបត្ថម្ភក្នុងការកសាងឲ្យមានសកម្មភាពរស់រវើករហូតមកដល់ពេលនេះតាមបីជាប្រយោជន៍ដល់សាសនានិងការប្រើប្រាស់នៅកិច្ចការងារសង្គមផ្សេងៗតាំងនាមឲ្យព្រះសង្ឃអាចារ្យគណៈកម្មការពុទ្ធបរិស័ទចំណុះជើងវត្តពុទ្ធិរតនារាមសូមអរព្រគុណនិងសូមប្រគេនបុណ្យកុសលសូមឲ្យទេវតាទោសបរមីវត្ថុស័ក្តិសិទ្ធិមានទឹកក្នុងលោកជាពិសេសទោសបរមីវត្តណោតពីវត្តពុទ្ធិរតនារាមនេះតាមបីបាច់ថែរក្សាព្រគុណជាអង្គម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គនិងញោមញាតពុទ្ធបរិស័ទបងប្អូនកូនចៅទាំងអស់ឲ្យជួបប្រទះតែសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើនកុំឲ្យមានឧបសគ្គគ្រោះថ្នាក់កុំឲ្យមានជំងឺមោះមីភ័យអាសន្នអន់ក្ររត់ទៅទៀតចេះតែមានចេះតែបានកាត់ការជលគុំជាតិយមសុខសប្បាយតរៀងទៅរីឯមានតាបៃតាដូនតាដែលបានបែកចែកថាទៅលោកខាងមុខកសោមកបានទទួលលក្ខៈមនុស្សញោមផលកសលផលប៉ុនសោយសម្បត្តិតាសេចក្តីប្រាថ្នាញោមញាតពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់មានបំណងប៉ុនប៉ងប្រាថ្នាយ៉ាងណាយ៉ាងណាសូមឲ្យបានសម្រេចដោយសេចក្តីប្រាថ្នាបងសូមអនុមោទនាអរគុណណាស់អញ្ចឹងសូមប្រគុណជាអង្គម្ចាស់ញោមញាតពុទ្ធបរិស័ទមេត្តាជួយកសាងនេះជាបន្តទៀតកុំឲ្យធ្វើទៅរាំងស្ទះព្រោះឥឡូវហ្នឹងគឺថាថាវិការដែលយើងបានអាចំកល់សម្រាប់ការកសាងនឹងឃើញថាវាខិតថយនឹងអស់ទៅហើយព្រោះយើងកំពុងតែទូទាត់ឲ្យថ្លៃជាងថ្លៃអីហ្នឹងណាចង់អស់ទៅហើយដែរដូច្នេះហើយការកសាងជាបន្តសម្ភារៈដែលកំពុងតែមានស្រាប់នៅតិចតួចអញ្ចឹងសូមប្រគុណជាអង្គម្ចាស់ញោមញាតមានទិដ្ឋភាពថាជួយកសាងដើម្បីជាប្រយោជន៍សម្រាប់ជាតិប្រយោជន៍សម្រាប់សាសនានិងការប្រើប្រាស់តទៅហើយគេប្រើប្រាស់ជារៀងរាល់សិលជារៀងរាល់ថ្ងៃញោមញាតអ្នកម្ចាស់កសាងនឹងបានបុណ្យជារៀងរហូតអញ្ចឹងអាតំណាងឲ្យប្រសងអាចារ្យគណៈកម្មការពុទ្ធបរិស័ទចំណុះជើងវត្តណោតគូធីរតនារាមទាំងអស់នឹងសូមប្រសិទ្ធពរដល់ញោមញាតដែលបានចូលរួមកសាងនឹងហើយបានជួបប្រទះតែសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើនរហូតតទៅសមណមោទនីខ្ញុំសូមអរព្រះគុណនិងអរគុណចំពោះការទស្សនា។